Maulud lagoe. Memperingati Maulid na, tajak peurayeuk sidroe nabi nyang awai ilée ka na peurayeuk lé Allah. Tajak peringati uroe lahé Nabi, sidroe nabi nyang kelahirannya diperingati oleh para malaikat. Tajak sambot uroe lahé Nabi, sidroe nabi nyang kelahirannya disambut oleh ruh para nabi dan para budiadari-budiadari. Tajak peuagong sidroe nabi nyang dilée awai kon ka agong. Gohlom lahé ka agong. Gohlom lahé ka viral. Nabi-nabi laén viral, ituri lheueh lahé dan lheueh jeuet keu nabi dan rasul. Contoh, pajan jituri Nabiullah Musa watée berhadapan ngon kaum, berhadapan ngon raja zalim, Fir'aun. Nabiullah Musa juga memiliki tongkat menjadi mukjizat, tongkat jadi ular. Maka dikenallah Nabiullah Musa. Pajan jituri Nabiullah Nuh? Óh berhadapan ngon kaum, 40 thon Nabiullah Nuh neudakwah. 40 droe ureuëng tamong Islam. Sampai Nabiullah Nuh ka frustasi, "Ya Allah, dumnoe treb ka lôn dakwah, dumnoe treb ka lôn sampaikan agama, 40 thon, tapi 40 droe ureuëng nyang tem ikot agama droeneuh. Meunan Nuh, nyoe akan lôn bi bala." Terjadilah banjir yang besar, karam umat-umat nyang han tem ikot Nabiullah Nuh, maka jiturilah Nabiullah Nuh. Tapi Nabi geutanyoe Muhammad gohlom lahé ka ituri. Nyoe kheueh awal sejarah. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan manusia pertama, soe mak? Soe manusia phon neucipta lé Allah? Nabi Adam. Lheueh neucipta Nabiullah Adam, pat neupeuduek? Pat neupeuduek? Lam syeuruga. Ketika Nabiullah Adam tamong lam syeuruga, meutuléh bak pintoe syeuruga, "Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Beudôh Nabiullah Adam tamong lam syeuruga. Neukalon bak mahligai syeuruga meutuléh Muhammad. Bak kayèe syeuruga meutuléh Muhammad. Bak bintéh-bintéh syeuruga pun meutuléh Muhammad. Di sana sininya pun tulisannya Muhammad. Sampai Nabiullah Adam penasaran. Neutanyong bak Allah, "Ya Allah, lôn Adam, watèe lôn tamong lam syeuruga, bak pintoe syeuruga meutuléh Muhammad. Di dalam syeuruga, bak mahligai syeuruga pun tulisannya Muhammad, di sana sininya pun tulisannya Muhammad. Man huwa? Muhammad nyan soe?" Neujaweueb lé Allah Taala, "Adam, laulaka ma khalaqtuka." Seandainya kon karena Muhammad nyan, hana lôn ciptakan gata. Berarti Muhammad nyan hayeue, ya Allah? Hayeue. Muhammad nyan agong? Agong. Muhammad nyan mulia? Mulia. Aina Muhammad? Di mana Muhammad itu? Neujaweueb lé Allah Taala, "Adam, Muhammad masih dalam berbentuk nur, belum dalam berbentuk jasad." Meunyoe meunan pajan neupeulahé, ya Allah? Adam, Muhammad singoh akan lôn peulahé bak akhé masa. Lheueh lôn ciptakan para nabi dan rasul, lôn peulahé Muhammad. La nabiyya ba'da, tidak ada nabi lagi setelahnya Muhammad. Muhammad singoh akan lôn peulahé bak akhé masa, lheueh lôn ciptakan para nabi dan rasul, wa khataman nabiyyin, dan Muhammad itu penutup segala nabi. Neujaweueb lé Nabiullah Adam, "Ya Allah, agong that-that lagèe Muhammad nyan, mulia that-that lagèe Muhammad nyan, jadikan aku akan umat Muhammad." Tapi han mungken, karena lôn manusia pertama neucipta. Meunyoe meunan, ya Allah, nampakkanlah wajah Muhammad padaku." Neupeuleumah wajah Muhammad bak lôn sigoe. Lôn rindu, lôn rindu, lôn rindu. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya, ya Allah, Droeneuh Maha Kuasa. Adam, taneuk kalon wajah Muhammad, beutôi? Rindu gata, pasti. Meunyoe meunan Adam, peukrab dua neuk inong jaroe gata. Beudôh Nabi Allah Adam neupeukrab dua neuk inong jaroe. Lheueh neupeukrab, nampaklah wajah baginda Nabi. Neukheun Allah Ta'ala, "Adam, lihat dan tatap di atas kuku ibu jarimu." Ban neukalon di ateueh bukée Nabiullah Adam, nampaklah wajah baginda Nabi ngon indah berseri, sempurna luar biasa. Kri neumo Nabiullah Adam. "Ya Allah, tari that-that lagoe Muhammad nyoe, lagak that-that lagoe Muhammad nyoe, lôn rindu, lôn rindu, lôn rindu." Beudôh Nabiullah Adam neukeucuplah ibu jarinya. Keurasa syukur matanya telah memandang wajah baginda Nabi, maka neucok dua neuk inong jaroe, neupleue-lah bak mata Nabiullah Adam. Nyoe kheueh na syariat mak meutuwah, watée tanyoe tadeungoe azan, troh bak asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Seuôt, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," kemudian baca, "Marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah." Pruh bak inong jaroe, pleue bak mata. Maka neupeugah lam saboh riwayat, Allah akan neutamah 1000 keubajikan dan sampai tuha mata han kabur-kabur. Oh, nyan na peureulée sampai tuha mata bék kabur? Na peureulée sampai tuha mata gleh sabe-sabe? Na peureulée? Oh, nyan lakoe sampai tuha muda sabe-sabe? Na peureulée? Boh han peureulée lakoe muda. Lôn peurunoe doa saboh jeuet. Jeuet. Watée neudeungoe azan, watée troh bak asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, neupeukrab dua neuk inong jaroe. Óh lheueh nyan neubaca, "Marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah." Pruh bak inong jaroe, pleue bak mata. Bak mata droe, bék bak mata lakoe. Ka jeuet nyoe. Ka jeuet nyoe. Gohlom. Beuna that até goe. Lôn ulang lom. Lôn ulang lom. Meusiploh goe lôn tem ulang. Kheun mandum-mandum. Marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Cok jaroe pleue bak mata. Bék neukheun lé. Ya deh, meutamah resep malam nyoe. Ka keuh Nabiullah Adam neupeutreun u donya. Nur baginda Nabi ka meupinah bak sulbi Nabi Adam. Ka keuh mak meutuwah meupinah-pinahlah nur Nabi, ho meupinah? Yé ho bak Nabiullah Musa. Dari Nabiullah Musa meupinah nur Nabi, ho meupinah? Yé ho bak Nabiullah Nuh. Dari Nabiullah Nuh pinah meupinah, pinah meupinah, ho meupinah? Yé ho bak Nabiullah Ibrahim. Nabi Ibrahim na dua boh peurumoh, Siti Hajar dan Siti Sarah. Lahé dua boh aneuk, Ismail dan Ishak. Ho meupinah nur baginda Nabi? Rot garis keuturonan Nabiullah Ismail. Dari Nabiullah Ismail pinah meupinah, pinah meupinah, meupinah, pinah. Ho meupinah? Yé ho bak Abdul Muthalib. Watée nyan, Abdul Muthalib ka na aneuk 9 agam nam inong. Sabab jumlah aneuk Abdul Muthalib mandum 16 boh. 10 agam nam inong. Aneuk ureueng awai keu ramé-ramé. 16 aneuk unggul. Nyan ka awai that, bèk jiôh that, meu'èk lôn mantong. Ilôn ramé, lôn aneuk keulapan. Na adék lôn lhèe boh teuk, 11 kamoe. Nyan keu lôn deungoe abi ka teulat keu rumoh tangga jameun, meunyoe rôh awai lom, kamoe jadèh 23 ya. Ka ramé-ramé aneuk ureueng jameun. Tanyoe jinoe cukup dua saja, saboh rot lamong, saboh itak lanteue ka abéh. Nyang keujeuet beuramé-ramé aneuk, mai gampông nyoe hana payah tapeugah nyan, biet ramé awak nyoe. Nyoe ka ramé ureueng pat, meunoe meutumpôk, hôi ka awak mereka itu nyan tu. Ha? Ipat bak jalan nyoe buet kan that ramé jih. Bèk lé ku hana troh program KB keunoe. Pajan na kawan droe keudua keu that jai keunoe. Neu keunoe nyoe pat nyang pat, lipat dalam tingku na, sang tapeuriksa dalam bajèe na. Aneuk Abdul Muthalib mandum padum boh? 16, 10 agam, nam inong. Tapi bak watèe nyan gohlom na aneuk agam 10, barô sikureueng. Bak aneuk agam nyang keusikureueng, Abdul Muthalib geumeulumpoe. Peue geumeulumpoe? Seolah-olah lam sulbi Abdul Muthalib iteubiet peuet boh cahya. Saboh cahya u langèt, saboh cahya u bumoe, saboh cahya u timu, saboh cahya u barat. Ka kheueh bak beungoh nyan preuek teukeujot Abdul Muthalib. Watèe ka teukeujot meurasa peunasaran ngon lumpoe geuh. Dumnan trép ka geuudép gohlom peureunah geulumpoe pakon tubat iteubiet peuet boh cahya bak sulbi geuh. Ka kheueh bak beungoh nyan, beudôh Abdul Muthalib teubiet u luwa rumoh, cok silop sôk, beurangkatlah bak rumoh peutadbir mimpi untuk geuyue boh makna lumpoe. Ka kheueh beungoh nyan, beudôh Abdul Muthalib geubeurangkat geujak. Geujak, geujak, geujak. Geujak, geujak, geujak. Geujak, geujak, geujak. Geujak, geujak, geujak. Ha? Hana troh-troh? Haji oh bang geujak. Oh, budaya peunteut tajak, pané troh laju. Ka kheueh geujak punya geujak, bak rumoh peutadbir mimpi pun ka troh, beudôh Abdul Muthalib geudok-dok pintoe. Assalamualaikum. Hana ureueng jaweueb saleuem di dalam. Geudok-dok kali keudua, ya agak teuga tangen tu. Assalamualaikum. Nyan pat hana ureueng jaweueb saleuem. Beudôh Abdul Muthalib meugeujingeuk teuk u dalam. Sabab rumoh awai gohlom na boton-boton lagèe nyoe, mantong dari peuleupeuh-peuleupeuh kurma. Ka kheueh geubeudôh Abdul Muthalib meugeujingeuk teuk u dalam. Nan tukon pakon geujingeuk u dalam? Neuseuôt dah bèk tinggi-tinggi lôn. Ansan lagèe kupeugah haba sidroe keu malam nyoe. Hana sayang ngon tulông nyoe. Oh, neuseuôt watèe lôn tanyong. Na neutukon pakon geujingeuk u dalam? Hana, sabab gobnyan di luwa. Maka geujingeuk u dalam. Meunyoe gobnyan dalam, teuntèe geujingeuk u luwa lah. Barô pilu hana meuholi droe. Bang geujingeuk u dalam ka teuduek sidroe ureueng tuha, bahasa tanyoe deungon geubalot-balot rukok ôn. Oh, na goe ureueng pat dalam. Geudok-dok kali nyang keulhèe agak teuga tangen tu. "Assalamualaikum." Jaweueb di dalam. "Waalaikumsalam." Geubeudôh geubuka pintoe. Oh, Abdul Muthalib lagoe. Nyo. Neutamong dalam. Göt. Neuduek. Geuduek. Neujieb ie lé dua nyoe. Meugeujép ie, ka geujép ie. Ka lheueh geujép ie. Ie muda. Oma mangat that duek bak bangku nyoe. Mak, pakon hana neuduek, abi kon hana lôn duek. Meunyoe duek hawa that, meuheuet that duek. Malam baroe acara. Meunoe acara lheueh Jumat, gotong royong di dayah. Malam nyoe acara, malam teungoh acara, hana bla-bla acara. Meunyoe duek hawa that-that. Mak, pakon hana neuduek, Teungku, hai teuh até lôn. Ai meunoe hai teunatée, pat ureueng chik lôn geuduek iyue, gurée lôn geuduek iyue, ayah lôn geuduek iyue, mak lôn geuduek iyue, aduen lôn neupat iyue. Maka ilôn kuat ék kuat duek keunoe watée. Hai teunatée, sang-sang lagée hana adab sagai. Meunyoe meunan ka keubah, kubeudôh keudéh lom. Kiban tapeugah ka nasib, Teungku Mungkin. Masa meunoe mak, bangku nyoe, bangku nyoe. Geulantoe taduek malam nyoe, tapuwoe keudéh jeuet. Jeuet. Apa hanjeuet mata gob? Aduh, wah, aduh, deh, Teungku. Mata gob, apa hanjeuet? Bukan hak ka cerita tanyoe. Ha? Iya kan keuchik, kan keuchik. Kan keuchik. Nyoe lôn peugah sirah nabawiyah malam nyoe, dari sigohlom lahé Nabi, lahé Nabi hingga wafeuet Nabi na pakat. Sesi uroe nyoe dua boh, sijeuem sapeue tapeugah haba. Saboh masalah mengenang tsunami. Ka keuh geutanyong lé peutadbir lumpoe. Peue na hajat Abdul Muthalib? Meunan Abu, pakriban? Semalam aku bermimpi, pulung po droe nyan, seolah-olah lam sulbi lôn teubiet peuet boh cahya. Saboh cahya u langét, saboh cahya u bumoe, saboh cahya u timu, saboh cahya u barat. Apa makna dari mimpiku? Geujaweueb lé peutadbir lumpoe, Abdul Muthalib, seunang até bahagia gata. Beutateupeue lé gata, beuh, akan lahé dari keturunan gata seorang nabi, namanya dikenal oleh penduduk langit. Man cahya u bumoe, hai Abdul Muthalib, akan lahé dari keturunan gata seorang nabi, namanya dikenal oleh seluruh penduduk bumi, dari mata uroe teubiet hingga mata uroe lhôk, dikenal akan nama dari anak keturunanmu. Jeulaih mak meutuah. Nuhan mantong padum goe ka disebutkan nama Nabi. Mugreb bak azan disebutkan nama Nabi. Lam seumayang seulaweuet keupada Nabi. Isya azan disebutkan nama Nabi. Lam seumayang seulaweuet keupada Nabi. Meunoe kon ka tameuseulaweuet keupada Nabi. Ban saboh donya hana pré meusiminét. Seulalu manusia ini menyebutkan nama Muhammad. Begitu agung Nabi geutanyoe. Nuhan malam mantong jak u Madinah. Pakriban ramé, itu kubu Nabi, itu kubu Nabi. Watée kamoe jak umrah, ummah mak meutuah hana pat da meusak-sak. Itu kubu Nabi, semua melambaikan tangan. Assalamualaika ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Abal Arwah, ya Sayyidil Awwalin, ya Sayyidil Akhirin. Dum ka wafeuet. Dum nan agong, dum ka wafeuet, dum nan mulia. Bayangkan watée udeb baginda Nabi Rasul Mustafa. Maka geukheun lé peutadbir lumpoe, "Hai Abdul Muthalib, akan lahé dari keturunan gata seorang nabi yang namanya agung, namanya mulia, namanya viral, dikenal mandum manusia makhluk nyang na lam bumoe." Watée nyan kheueh mak meutuah, Abdul Muthalib geumeukaôi. Peue geumeukaôi? "Ya Allah, meunyoe lahé aneuëk lôn saboh teuk agam, maka lôn keureubeuen satu di antara 10." Ka kheueh lahé lah saboh teuk agam tuleueng. Soe? Abdullah, aneuëk agam tuleueng. Ka lahé Abdullah. Abdullah ka rayeuk. Umu-umu SD meunyoe surah jinoe. Waktunya Abdul Muthalib menunaikan akan nadarnya. Hoi, aneuëk mandum ban 10. Ho aneuëk lôn, gata ban 10 mandum, meusapat meurapat. Nyoe kupeugah bak gata. Ilôn na kaôi ku. Ka teukaho aneuëk Abdul Muthalib 10 boh agam. Dak 10. Al-Haj, Al-Haris, Al-Muqawam, Abbas, Hamzah, padum ka? Limong. Abu Thalib, Abu Lahab, padum ka? Tujoh. Lhée teuk neupike droe nyoe. Ka meukaho mandum ban 10 kheun Abdul Muthalib. Aneuëk, lôn na kaôi. Kukaôi, ya. Meunyoe lahé saboh teuk agam, saboh di antara gata kukeureubeuen. Cuma meunoe, bék meuri teuh aneuëk lôn sayang, aneuëk lôn gaséh, maka uroe nyoe lôn peugét tarek nomor undian, tarek tos bahasa kamoe, tarek lotre. Beudôh Abdul Muthalib cok keureutah, peuingat 10 ôn, peugöt saboh lumbôi, lumbôi ka lheueh geutuléh, boh lam pluek lah bahasa tanyoe jinoe. Beudôh Abdul Muthalib geugrok-grok. Nyoe lôn grok-grok, cok lôn siôn sapo, soe nyang rôh lumbôi pulan, nyan nyang keunong keureubeuen. Siap Abu. Beudôh Abdul Muthalib geugrok-grok. Lheueh geugrok-grok kheun Abdul Muthalib, "Cok!" Cok punya cok, cok punya cok, ka rôh geucok lé Abdullah. Kheun Abdul Muthalib, "Keupeue lumbôi nyan kacok?" Hana tuleueng, geusayang geudat-that. Hai hana kuteupeu Abu, mana hana si. Hana si salah grok-grok, ka salah grok-grok. Padahai salah cok. Salah grok-grok, ulang lom. Ka geuh ulang kali keudua, kheun bak Abdullah, "Nyoe nyak lah bèk kacok bak phon, kah bak batée nyoe kacok. Bèk rôh lé lumbôi nyan." Grok Abu. Ka geuh ulang jeuet lom. Grok-grok kali nyang keulhèe, grok-grok, grok-grok, punya grok-grok, kheun Abdul Muthalib, "Cok!" Cok punya cok, cok punya cok, ka rôh geucok lom lé Abdullah. Kheun Abdul Muthalib, "Ka kacok lumbôi phon lom." Hai hana kuteupeu Abu, pakon hai cok lé Lahab geuh nyan, koh hai kuwée lé. Peuet paléh Abu Lahab manyak keu ka paléh geuh nyan. Hana geungieng Abdul Muthalib. Ada geulok Abu Lahab lupa dia aku. Hai dia aku menghawa kau, ada aku. Kuwée manyak kon. Cuma meunoe di Abu Lahab laén mak deungon sidroe. Nyan ka hana neuteupeue droe. Laén mak Abu Lahab. Abdullah ngon Abu Thalib saboh mak dan limong inong. Sabab Abdul Muthalib na nam boh peurumoh mandum. Di Abu Lahab laén ma sidroe geuh, tok geuhnyan agam nyan inong ju saboh bak ma nyan. Nyan hana keuneuk ma geuh teumé, aléh bak TikTok phon. Na that meuramah. Keujak that meuramah, meuramah mandum. Dudoe geukheun lé Abdul Muthalib, ka kacok lom ikah Abdullah. Meunyoe meunan hana si, ulang lom. Ka salah lom, salah grok-grok. Ulang lom, ka salah grok-grok. Dudoe geukheun lé Abu Lahab. Siat-at salah. Meunyoe peusalah grok-grok, nyoe peusalah grok-grok. Hai dah pike lagèe nyan sabe-sabe salah. Nyan pun na bagi ie, ya? Aku tu macam. Ha? Nyan saya kena ie tu kayak kuih tu makan tu. Oh, nyan. Untuk menteri lu, bah, aku main jadi ie, meunoe sagai dua ni. Dia takkan mulai jarah nanti ie. Ha, hana gerah memang, kan? Ha, hana. Puh lah, meunoe belum terjadi. Ong haka. Ha, ulang lom. Grok-grok, kali nyang keulhèe. Salah grok-grok. Ka tu. Cok lah kali nyang keulhèe, grok-grok punya grok-grok. Kheun Abdul Muthalib. Cok. Cok punya cok, cok punya cok. Ka rôh geucok lom lé Abdullah. Dudoe kheun Abdul Muthalib, meunyoe meunan, uroe nyoe keureubeuen lôn, lôn gantoe ngon 100 boh unta. Hana jadeh lah keureubeuen Abdullah. Mak meutuwah ayah yang berbahagia. Ka keuh Abdullah ka rayeuk. Nur Baginda Nabi ka meupinah bak sulbi Abdullah. Umu 16 thon, Abdullah seumaken rayeuk seumaken tari, seumaken lagak seumaken galak. Soe nyang eu tari, soe nyang eu galak, soe nyang eu lagak. Umu 18 thon Abdullah ka muda, watèe ka bira barô. Ubena aneuk inong murda Meukah mak meutuwah mandum teulena-lena keu Abdullah. Sigoe jikalon Abdullah dua uroe mabök, lhèe uroe mumang. Hai pike tari that-that, kon sigoe that tari, dua that. Lagak that-that. Asai lewat Abdullah, Abdullah, beujeuet keu judoe lôn. Abdullah, beuneutem ngon lôn. Abdullah, Abdullah nyan. Abdullah jameun. Hai Abdullah jinoe, watèe lewat dihôi cit. Abdullah, itu. Hai, meunurot droe di donya. Ka geuh geupeunikah lah ngon Aminah, kan karena keubeutulan lewat lumpoe keudua Abdul Muthalib. Peue geulumpoe? Itimoh bak kayèe lam rumoh raya lagèe na. Tapi cabeueng siblah saga dahra umon, hana cabeueng dahra wie. Geujak lom bak peutadbir mimpi, geukheun lé peutadbir lumpoe, "Hai Abdul Muthalib, akan lahé di keuturonan gata seorang nabi." Mat pakon teuma cabeueng nyan dahra umon sagai, hana dahra wie. Hai Abdul Muthalib, han sempurna bak keulahirannya, andai kata aneuk gata hana teupeukawen ngon aneuk Abdul Wahab, inan na sidroe ureueng inong cantik jelita, akhlak sempurna luar biasa. Geupeunikah lah deungon Ami. Pernikahan ka teujadi. Abdullah ka neuwoe. Rajab, Syakban, 2 buleuen. Abdullah bersama Aminah bak umu 2 buleuen, bak malam nyan, Kheun Aminah bak Abdullah, "Cut bang." Nyan kata-kata ureueng awai, kita mesra. Idong soe teuhôi keu lakoe nyoe? Ha? Ayah nyak? Ha, abang? Ha, bereh. Beumeusra jih abang teuhôi. Cut bang. Man ka jeuet keu nek, hai nek abang. Bèk bang ka tuha dia hôi meurangkap. Man na teungku mesra-mesra lagèe nyan, kiban hana. Kiban hana, ilôn lé pat kujak bak mulod sigoe, na ureueng tuha teungku mungken ka tuha keu Abu Fik nyan. Watèe lôn woe geukheun bak geukheun, "Dek, kacok pulot-pulot ngon pisang teungku ngon awau." Ilôn watèe teubayang kudek, teubayang keu ni cuco keu SMA, bang kepala ni, adek, igong sineuk kali raya tubuh. Nyan, nyan, hai nyoe meuseulom ni sejarah pribadi, sejarah pribadi. Ilôn ma aneuk miet lôn, ilôn keu ma aneuk miet meunyoe lam sajan-sajan santri, lôn hôi Umi Fadil, hai Umi ma, Umi aneuk agam lôn. Umi Fadil. Nyan lam kawan-kawan ilôn Umi Fadil. Meunyoe rumoh dua ku, ayang. Nyan mungken. Meungeuteurai tanyoe. Bèk watèe muda ureueng jih meuseudah dan oh meuhôi bi ayang sayang jatuh hatiku. Bang ka tuha ka meurah, hanjeuet. Aisyah, bukan, Aminah, kheun malam nyan bak Abdullah, "Cut bang, na lôn ada 2 buleuen ka geutanyoe beusama. Dan 2 buleuen ulôn tuan ka hana troh halangan. Bak lôn punyueng-punyueng, lôn ka hamil." Seuôt Abdullah, "Alhamdulillah, meujampu dua boh peurasaan, seunang ngon susah. Seunang, hana treb lé akan jeuet keu sidroe yah. Susah, Abdullah pemuda nyang miskin, hana péng. Yeh, proses persalinan butuh duit nyang banyak." Kheun Abdullah bak malam nyan, "Adoe, seunang até lôn deungoe gata ka hamil, tapi lôn susah, adoe." "Pakon susah?" "Lôn hana péng." "Adoe, na idin bak gata, lôn jak meurantau u Madinah. Singoh watèe lôn ka na péng lôn woe, aneuk nyang gata kandong tapeulahé ngon kasih sayang dan tahira sama-sama lam keubahgiaan. Idin bak gata adoe?" Jaweueb Aminah, "Cut bang, mulia cita-cita droeneuh. Neujak meurantau, neujak mita raseuki hanya untuk keubahgiaan kamoe lam keuluwarga. Tapi cut bang kon, watèe neuwoe dari Madinah, bèk tuwoe neuh, neupuwoe boh kurma Madinah keu lôn, hawa lôn lagèe na." Ka keuh beudôh Abdullah beurangkat Sya'ban, Ramadhan, Syawal, Dzulkaidah, Dzulhijjah. 4 buleuen i Madinah. Watèe beurangkat umu kandongan Aminah 2 buleuen. Padum buleuen ka umu kandongan Aminah? 6 buleuen. Bak umu kandongan 6 buleuen, Abdullah ka sakét i Madinah. Sakét hana lé meuneuntèe, keuadaan pun tidak menentu. Sakét pun seumaken sakét. Beudôh Abdullah tarek sikrek polpen, tuléh siôn surat. Surat ka lheueh geukirém, ka lheueh geutuléh, geubalot óh gét ngon rapi, bungkôh pun ka na. Kirém lah bak kafilah-kafilah nyang woe dari Madinah keudéh u Makkah. Troh u Makkah, cok bungkôh jok bak Aminah. Óh geubuka bungkôh, i dalam pun ka na surat. Beudôh Aminah cok surat baca. Peue bunyi surat? Leubeh kureueng lagèe nyoe mak, leubeh kureueng. Kepada yang terhormat adindaku tercinta, baru 2 bulan kita bermadu kasih dan bermadu sayang, belum selesai adanya. Aku harus berangkat ke Madinah untuk mencari rezeki, hanya untuk kebahagiaan dirimu, sayang. Bèk angkat tuku hana geuteupeue. Nyoe dum ka tuha lagèe nyoe jeuet, nyoe watèe muda ku jameun. Saboh ku SMS keu aneuk dara, watèe kurangkai kata-kata, saboh ku SMS aneuk dara, ibaca seumalam peunoh hana deungoe. Nyan lhèe ploh laén dibalah, hana kubalah lé ilôn, kok hana balah teungku, hana pulsa hana kubalah. Adoe, lôn ka sakét adoe, lôn di Madinah, hajat hati, boh kurma nyang hawa gata lôn puwoe adoe meutuwah. Tapi lôn ka sakét, keuadaan sakét lôn lagèe hi hana harapan sembuh. Adoe, aneuk nyang gata peulahé, tapeulahé lam kasih sayang, lam keubahgiaan. Walaupun sejarah perjalanan kehidupan hana lôn adoe meutuwah nyang meuneumani gata. Adoe, tapeumeu'ah. Ubena desya lôn ngon gata adoe meutuwah dan seulamat beupisah seulama-lama. Hana treb, lheueh troh surat nyan, ka troh informasi dari Madinah, Abdullah ka wafeuet. Mak, teukeudi nyan teujadi bak geutanyoe na seudeh? Na seudeh? Beudôh lakoe beurangkat jak mita raseuki. Watée geujak sehat, watée woe ka troh informasi ka meuninggai lam rantau. Teukeudi nyan teujadi bak geutanyoe na seudeh? Seudeh. Beudôh lakoe jak mita raseuki, watée geujak lagée nyoe keudeh sehat, watée geuwoe ka jipuwoe jeunazah. Teukeudi nyan teujadi bak geutanyoe na seudeh? Na seudeh? Na sayang keu lakoe? Oh, sayang, meunyoe sayang, watée udeb lagée nyoe sidroe beugöt. Beugöt sidroe. Bèk lakoe siuroe lhèe goe keunong buet sigoe ureueng jeuet bak beutôi. Siat keunong buet lakoe. Bèk meunan sidroe beugöt. Bèk watèe udép lagèe nyoe deuk-deuk droe, ujong tapakoe dan watèe ka maté ka klik. Meunan maté lakoe ka klik, ban ka maté lakoe ka klik. Hana lé lakoe lôn, ya Allah. Hana lé lakoe lôn, barô siat udép ngon gobnyan, ka neucok pulang, keupeue lakoe lôn nyang neucok, padahai lakoe gob ka na cit. Lakoe gob ingat. Maka udép lagèe nyoe sidroe beugöt. Pakon göt na sidroe? Sabab lakoe nyan syeuruga geutanyoe. Na tom neudeungoe? Na tom neudeungoe? Oh, teungku, sang ke? Phon nyan neupeugèt ateueh lôn bacut, sampah bacut-cut, keunuweng keunoe biyueng. Hana payah operator neugèt macam meunoe di ateueh bacut. Sang leubeh paih lom. Hai mak, lakoe tanyoe nyan syeuruga geutanyoe, na tom neudeungoe? Hana deungoe lé lagèe Allah. Na tom neudeungoe? Hana deungoe inoe. Ai. Lam udép nyoe na dua boh syeuruga. Nyang kapah. Lam udép nyoe na dua boh syeuruga. Syeuruga anak di bawah ridha orang tua. Syeuruga aneuk. Maka setak senang apapun kita terhadap orang tua kita, nyan syeuruga tanyoe. Na dali sidroe sahabat jak bak Nabi, "Peue kheun ya Rasulullah, mak lôn hana lé, ka geuwoe bak Allah." Peue neujaweueb lé Nabi, "Hai, sesungguhnya bagimu telah tertutup pintu syurga." Peue muphom? Harapan, jalan paling mudah tamong syurga tanyoe aneuk itulah di bawah ridha orang tua. Tanyoe peurumoh, droen ka dara, beudah geupeukawen ngon kamoe, syeuruga droen meubalek. Ha meubalek, bak ridha kamoe lakoe. Maka hana beungèh-beungèh, hana dot-dot. Man ka salah teungku, peuingat. Man ka beungèh, meugat. Bèk sampai beungèh ngon lakoe tuléh uroe hana peugah-peugah haba. Peugah haba dan sapan lumpah glat. Hanjeuet beungèh-beungèh ngon la. Geupeugah lam kitab Sirus Salikin, meunyoe tanyoe beungèh ngon lakoe, ibadat hana nilai teungku meutuwah. Hana nilai ibadat tanyoe. Hana ni, meunoe meutuléh lam kitab. Oh, taibadat harus tapeurhatikan dua peukara. Peurtama, peurhatikan lahé, keudua, peurhatikan batin. Peue tapeurhatikan lahé, uman, nyoe ka roh brat that keunoe. Oh, mi nyoe goh. Oh. Satu, dua. Oh, mi nyoe. Atau dua-dua boh juga boleh. Taboh mantong. Hana neudeungoe lé jagoe. Ah, neupeuteun efek BO. Peuteun efek BO. Satu, dua. Satu, dua. Ka mantap. Watèe ibadat, perhatikan dua perkara. Pertama, perhatikan lahé. Kedua, perhatikan batin. Peue batin nyang harôh tapeurhatikan? Nyang peurtama, watèe ibadat bèk na lam até peunyakét até. Bèk na hasut, iri, dengki, sombong, khianat, ria, teukabô. Nyan meunyoe nyan mantong na lam até, watèe taibadat, ibadat nyan hana nilai. Ibadat nyan hana arti, hana makna. Beudah jak bak khanduri, woe bak khanduri meuupat. Phare taupat ureueng po khanduri. Bukon lom ngon nyang ka kalon, tentara baru uroe nyoe meuramah habéh. Peue cit peugah han kaya that lakoe jih. Peue kaya khanduri mantong peue muloh. Ka abéh taupat mandum, beudah ka troh leuho. Watèe troh leuho beudah jak seumayang. Allah Akbar. Nyan lam babah geutunyok lé malaikat. Hai! Lisanmu yang penuh dengan ghibah, lisanmu yang penuh dengan upat, lisanmu yang penuh dengan kotor, engkau takbir kepada Allah yang Maha Kuasa, magrur, tertipu dalam ibadahmu. Meunyoe meunan watèe ibadat beugleh até nyan phon. Bèk na benci dan bèk na dendam. Leubeh-leubeh dendam, benci ngon suami, nyan hana yuem ibadah tanyoe mak. Hana yuem ibadah. Ka jeuet meunoe, meunyoe ka beungèh ngon lakoe, nyan lakèe meu'ah laju. Na tom beungèh-beungèh neuh. Hana deungoe lé lôn. Mu that nyang pakon. Pat su mu. Oh mak, na tom beungèh-beungèh ngon lakoe. Lagèe di jalan, oh, bu. Meunyoe ka beungèh lakèe, nyak na nilai ibadah, meuseu ka lheueh beungèh nyoe. Cok uroe ka beungèh ngon lakoe. Nyan sigohlom neuseumayang leuho, lakèe meu'ah ilèe. Sigohlom seumayang leuho. Ban neueu lakoe lheueh beungèh-beungèh ka geuduek inan bak meja. Ikeue meja makan. Sigohlom neutueng seumayang leuho, ya mumat jaroe ilèe ngon lakoe. Mumat jaroe ilèe, seunyum ju jaroe. Seunyum ju jaroe, neukheun sikrèt. Meu'ah hai. Geuseuôt lakoe, pajan phon ilhab teuh. Hai hantom meurokon, meurokon lheueh beungèh ngon lakoe, 3 uroe hana peugah haba. Nyang keu nyan barô peugah haba phon. Keu lôn agam pajan phon ilhab teuh. Hai nyoe barô phon ilhab. Man meurokon, hana kuteupue. Kubeuet pih tu'èh, teungoh-teungoh kubeuet ka neujak eu droeneuh. Kupike uroe jih lôn neujak eu droeneuh, kubeuet droeneuh jak carông ku. Nyoe pih tan kubeuet. Na meulasah ka hana neujak intat lôn, hana kuteupue sapeue. Teuma meunoe cuba kan, beukan na kujak bak pidato. Kupeugah idéh itu ku, syeuruga kamoe ureueng inong di bawah ridha lakoe. Hanjeuet beungèh-beungèh ngon lakoe, hanjeuet dendam-dendam. Ilôn kumita syeuruga, hai abui. Maka uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh, beumeu'ah keu lôn bina desya lôn, boh. Keuneuk jak seumayang, nyan geutueng nilai ibadah lôn. Oh, lakèe meu'ah nyoe, hana desya lé? Hana. Hana pake-pake lé? Hai hana pake. Dan seumayang, beutôi. Ma lheueh seumayang? Lheueh seumayang dawa lom. Ha, maka geuyue perhatikan lah, lahé ngon batén watèe ibadat, ibadat geutanyoe nyak na nilai, na arti dan makna. Maka tugaih tanyoe ureueng inong lam donya, peuseunang lakoe nyak meurumpok syeuruga. Teuma meunoe mak, cara peuseunang lakoe na lhèe peukara. Padum? Na deungoe lé goe. Cara peuseunang lakoe lhèe peukara. Nyang peurtama, pruet beudroe. Beudroe. Droen beujeumeut magun. Nyan beungoh lakoe sigohlom jak mita raseuki, beugeuteumé pajoh bu lé rumoh. Nyoe-nyoe teungku meutuwah, ladôm beudôh lakoe jak mita raseuki. Keureuja bangunan, lawok seumén, jak mugèe, teubiet hana pajoh bu i rumoh, duek bak keudè kupi. Jieb ie kupi saboh glah, pajoh adèe kak nah wakrek. Nyan binéh na geumadè kak nah. Nyan lagèe nyoe ujeuen hana geumadè, ya adèe kak la. Atau adèe kak phah. Atau jak bak keudè, pajoh bu kunjot, ubena 5000 saboh, pruet lakoe, ék droe. Ha, magun beungoh. Geukheun lé ureueng inong, "Kon han kumagun, hai teungku. Han kuteumé magun, sibok ku." Woe, han sibok beudôh éh poh 6. Poh 6 tabeudôh éh, pajan tateumé magun? Ya jaga aneuk miet, beudôh ya seumanoe aneuk miet, ya intat bak sikula. Woe intat aneuk miet bak sikula, bi meupitek, meupitek meuteumé bi, meupeulakoe meuteumé jôk. Buet ka peulaku. Nyang keujeuet bak awai beudôh éh, poh padum, poh 5. Malah uroe-uroe awai kan poh 5 geubeudôh éh. Poh 4 geubeudôh éh ureueng inong awai. Teuingat beumaklum jameun, poh 4 geubeudôh éh. Keu tateupeue geubeudôh éh poh 4, su geulungku bak dapu. Ka su geulungku idéh bak dapu. Gruh, gruh, gruh. Ah, gruh, gruh, gruh. Ah, gruh, gruh, gruh. Su geulungku bak dapu. Hai jinoe na cit su geulungku lam kama. Teungoh garu kura. Aku, gru, gru, gru. Peue ka lheueh geuguru, ka lheueh geureuboh pisang. Poh 5 ka azan di meulasah di meuseujid. Nyan neuguru ureueng awai. Ka azan di meulasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beudôh mak geutanyoe geutanyoe bak pintoe kama, teuga dong bak pintoe. Ya peugoe seumayang suboh. Aneuk, aneuk, beudôh aneuk ka suboh beudôh. Han jiéh lé. Aneuk, daéh watèe suboh aneuk meutuwah hana treun rahmat. Aneuk, watèe suboh malaikat rahmat treun. Geutamong lam rumoh tanyoe, watèe geutamong lam rumoh tanyoe, tanyoe mantong teungoh, suboh hana taseumayang, malaikat rahmat han geutamong aneuk. Beudôh aneuk, beudôh, beudôh, han geutamong malaikat rahmat. Malaikat rahmat han geutamong, malaikat maut troh. Beudôh laju, beudôh laju, seumayang suboh, beudôh, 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 beudôh. Mangat that ka éh bak kama lôn peugöt. Ngon kipah angén, bu, bu, bu. Ka beudôh laju, ka beudôh laju, ka beudôh. Peue teukeujot tanyoe nyang tuha. Tacukôh adoe that. Ka beudôh, ka beudôh, ka beudôh, ka beudôh, ka seumayang, ka beudôh, ka beudôh. Oh, geutamong lam kama, geutampa keu papa kakak. Kon ka tabeudôh, ureueng awai paleng pantang hana seumayang suboh. Hanjeuet hana seumayang suboh aneuk. Kon saboh tima, saboh droe geuruwah. Hana tawar-meunawar bak seumayang mak meutuwah, hana tawar-meunawar. Maka watèe ubit ureueng jih geudidik seumayang óh göt, óh ka rayeuk lagèe nyoe teungku meutuwah, ka idong seumayang. Pakon ureueng watèe rayeuk hana seumayang dari ubit? Hana teubiasa. Alah bisa karena biasa. Lôn tuan seucara pribadi, glah 4 SD ka geupeugoe lé abi seumayang suboh. Azan lom suboh watèe nyan, balèe ka na balèe di gampông. 2 thôn di gampông. Hai 2 thôn azan, glah 4 sampai glah 6. SMP lôn tuan mantong gampông, gohlom geuba u dayah, gohlom na péng, karena kamoe payah antri. Jak u dayah payah cok lumbôi antri, hai tidak mandum. Buet abi mugèe teuh uroe mak jak u blang, pane péng, preh antri. Abéh SMP lôn tuan, 3 thôn rutin seumayang suboh. Jak iho Tanoh Mirah. Troh Tanoh Mirah mak meutuwah, idéh sikeutak seumayang suboh. Hana tawar-meunawar. Nyan lheueh jipeugoe lé aré hana tabeudôh. I kamoe idéh na Teungku Karya. Geujak ju Teungku Karya, geucok ju ié aqua, saboh pluek rayeuk kon pluek binoe. Pluek rayeuk bak nyoe keunan. Nyan geujak ju Teungku Karya, geucok silang, geuculok jinoe bak pluek, nyan meunyoe hana taseumayang suboh, geutamong lam bilék, kon ateueh muka teugeuprék, pucit, geusilak ija krong, lam punggong geupeue. Bèk taseumayang suboh. Lôn woe i Tanoh Mirah, lôn piôh bak Waled Bayu. Sikeutak seumayang suboh. Dudoe lôn peugöt dayah droe. Hana masalah lé ngon suboh. Hai oke lah inong tadakwah tawoe-tawoe. Yeh pai sigi. Yeh pat di Langsa, lôn woe poh 4 troh u dayah. Sijeuem lôn éh, poh 5, lagèe na ureueng peubeudôh, lagèe na ureueng pugoe. Lôn lheueh pugoe awak nyoe lé aré, lôn jak pugoe keudroe mandum awak nyoe. Beuna seumayang mandum suboh, hana tawar-meunawar. Pakon, sampai muda, sampai tuha, han beurmasalah ngon suboh. Dari manyak tanyoe geudidik seumayang, na peureulèe aneuk mak bi seumayang, na peureulèe. Óh rayeuk, óh muda jih, jeuet peumuda nyang tem seumayang suboh na peureulèe. Óh rayeuk singoh ijih sampai tuha, rutin seumayang suboh teupat waktu pula beurjamaah na peureulèe. Dari manyak. Meuhan hana cara, hana cara mak meutuwah. Jih muda singoh óh rayeuk hana seumayang. Dum aneuk muda tan seumayang suboh jinoe. Dum. Dum ureueng tuha sampai ka tuha hana beudôh seumayang suboh. Dum. Han mak meutuwah. Maka cukup seudeh até aneuk hana seumayang. Oke lah jinoe sajan droe tangieng-ngieng keu kalon. Nyoe 200 muda, jak meurantau paki. 200 muda lheueh tapeukawen, iwoe bak rumoh tuan paki. Na seumayang bak rumoh tuan suboh. Na, suboh sa dua ngon keulhèe, malèe ngon tuan. Suboh peupeuet ka ilôn tuan. Nyan bak suboh nyang peupeuet, bai teubiet rot kama tuan jipeungoe bak pintoe kama. Jipeungoe tuan peue na geuseumayang di dalam. Teudak teungoh geujamaah ngon ma tuan. Rupanya tuan teungoh geucocok ayat, nafah ngon ma tuan. Lam até ka geuteumuplah tuan. Dudoe peungoe lom, ipeungoe su ma tuan. Kadang mak tuan teungoh seumayang sidroe, mak tuan teungoh geucocok ayat ngon yah tuan, man keuneuk paih beda, sabab mak tuan phon tinggi. Model meusén-sén. Lam até lagèe ku meukaôi kèe meurumpok nyan tuan. Eh, seumayang. Han. Ban hana seumayang, peue resiko? I donya han bahagia jih, sabab ilawan Allah ibadat tan. Di akhirat deungoe han geupeusapat ngon droeneuh. Neupeugah lé Nabi, "Umat lôn singoh di akhirat persis laksana binatang-binatang pada lampu." Peue muphom? Na binatang bak lampu jimeusapat. Imeusapat, imeusaho. Na binatang bak lampu hana imeusapat, lagèe ujoe, jipo saboh-saboh saho. Peue muphom? Hai, umat lôn singoh ngon keuluwarga lagèe binatang bak lampu. Ada sebahagian dari mereka, mereka itu di akhirat esoknya bersatu di dalam syurga. Tanyoe geupeumeurumpok ngon mak, geupeumeurumpok ngon ayah, trép hana lé, nèk ka geuwoe bak Allah, geupeumeurumpok ngon nèk. Aneuk geupeusaho mandum ngon aneuk. Cucoe meusaho mandum cucoe-cucoe. Laksana keluarga mereka di dunia bersama-sama meusapat-sapat. Aneuk nyang pakriban, aneuk nyang na iman dan Islam, aneuk nyang na ibadat. Tapi meunyoe aneuk hana seumayang, singoh hana peusaho. Neupeugah lé Nabi persis laksana ujoe, saboh-saboh saho ipo. Ho aneuk nyang hana seumayang nyan, yeh ho lam neuraka Sakar. Na sayang neuh mak? Na sayang keu aneuk? Aneuk nyang takandong sikureueng buleuen, tapeulahé wahnan ala wahnen, leumoh di ateueh leumoh, peunoh darah dan air mata. Singoh watèe ka di akhirat, tanyoe kadang geupeutamong lam syeuruga na taibadat, aneuk geutiek lam neuraka Sakar, na sayang? Na sayang? Meunyoe meunan watèe u lam donya lagèe nyoe, jaga aneuk, hai jaga keudroe, jak jok u dayah, nyak geujaga lé gurèe. Na muphom? Na muphom? Nyan neukalon, ureueng awai ka lheueh geupeugöt aneuk mandum, aneuk ka beudôh jak seumayang, beudôh mak tajô lom bak dapu. Beungoh tateumé pajoh makanan sigohlom tajak sikula. Beungoh nyan meuteumé pajoh dugok, meuteumé pajoh ungkhui, meuteumé pajoh pak-pak. Na neuteupeue pak-pak? You understand what the meaning pak-pak? No. Pak-pak is the pisang, dilawok-lawok pakai beureuné, dibalut dengan ôn pisang, pak-pak namanya. Beungoh sigohlom tajak sikula, peue geukheun lé mak ateueh. Hai, han jeuet jak sikula ilèe. Pajoh makanan. Oh, singoh keuneuk mak, hana soe keuneuk peubuet nyan. Geubeudôh mak geutanyoe meucok di pak-pak, dua goe binoe raya. Dua goe binoe raya, blak geupeuduek. Meugiréh teuk geutumpok geukheun bak geutanyoe. Seureubu geukheun. Engka tapajoh. Teungoh-teungoh tapajoh ka u adoe teuh. Geukheun lé mak teuh, ka teumbok ka maté jih. Blak tateumbok adoe teuh, bluk jiteubiet u luwa. Ka cok pak-pak ka peulawok ngon ie. Ka tapeulawok ngon ie. Geubeudôh Abi dudoe geukeuti bak pruet sigoe. Oh, nyoe ka troe ka jeuet jak sikula. Watèe tajak sikula, tacok tah, tah keureutah toko, mantong teuingat nyan. Ha. Keureutah toko, roh jih jak sikula, jak sikula. Hai keureutah meutuwah nyan, nyang keuh toh rumoh sikula, buku tinggai, pulpen ka tajak u yup. Tapeudôh geutanyoe sab tacok tah keureutah toko. Watèe tajak, peue geukheun lé mak, "Tabak ilèe kajak." Ka ba pak-pak saboh. Buka tah baru kheun. Meunan tabuka tah, blak geuculok pak-pak lagèe rhot rudal Israel. Watèe tajak phon tima, lé keuneuk pak-pak ka singèt. Trok bak pintoe rumoh sikula geukheun lé ibu, "Oh, singèt awak!" Tateu'oh tanyoe pak-pak ibu. Na teuingat neuh. Tateumé pajoh. Tawoe inan teungku meutuwah cok uroe nyan meuteumé pajoh geulipak. Kon geulipak u. Keunan geutôb teupông nyan na seuneuk uet. Nyang geubalot-balot ubé nong nyan geu-u baru geusai lidah teuh. Malam tateumé pajoh jagruk. Tateumé pajoh boh kodok. Hai kodok ka i luwa rumoh, boh ka u dalam. Cék jeumot ureueng awai. Jinoe ka boh-boh ureueng. Beungoh hana magun. Cok uroe magun beuitheun keu seupôt. Malah beuitheun keu singoh beungoh lom peugah sambai cok uroe, beuitheun keu singoh beungoh. Ukoe surée keuh jipéh leubang. Nyan ban beuo. Malam cit tan makanan sapeue, maka ureueng agam beuo woe rumoh pakon, hana makanan. Ka lheueh peugah peunelitian, ureueng agam beuo woe rumoh dua macam. Nyang peurtama hana makanan malam, mangat keudua bak keudè kupi, na ureueng peutaba kon kueh basi meusikrek. Awai cok kueh, na leubeh meulai krek. Nyoe soe pajoh, ba keu lôn keunoe geukheun. Daripada keuluwa u rumoh, tabuka kulkas, nyang na keuboh tomat ka lubah. Ongkok kaitan. Hana jumot, hana buet. Maka droe beujumot bagus, nyoe lôn peugah kan mulai malam singoh. Oh, mulai malam singoh, jak u keudè, singoh u keudè peunteue. Ya, bloe pisang-pisang wak nyang kaitan kulit, keunan. Neupeugah bak ureueng Meukah, "Bèk neuboh neubi keu lôn." Geukheun ureueng Meukah, "Keupeue neubi keu kaméng nyoe?" "Oh, bèk neukheun nyoe, keuneuk bi keu kaméng meujanggot di rumoh." Cok laju puwoe laju pisang, hai kulét sagai itam. Cok ayam peuduek laju rab, cok pisang blung tiek lam ayam, ramah. Boh beureunée u dalam. Apabila peureulèe bèk siblah jaroe neuramah, dua-dua blah. Dua-dua blah. Lam até, "Ya Allah, lagèe nyoe leukiet pisang nyoe, lagèe nyan leukiet cinta gobnyan keu lôn, ya Allah." Allah. Ramah laju. Dua-dua blah ramah. Teungoh-teungoh neuramah ka gata idong cih beureuséh bak luwa layan guna. Lagèe nyan jih. Meujumot magun. Tagun kuah, tagun keudroe, bèk bloe keudè. Kuah-kuah lumak neuyue ku jép keudè, bèk neuyue ramah keudè. Ramah-ramah keudroe jih troh u rumoh. Lawét nyoe ka mudah, troh bak keudè yue ramah, dah santan 5.000, ka mangat that. Habéh mangat, santan ka ramah keudè. Lawét nyoe ureueng inong sibungkôt hana payah peusieng lé. Ongkot hana payah peusieng lé. Na boh ka ureueng inong. Leupah boh. Oh, troh mugée bak jalan, "Bang, eungkôt." "Eungkôt. Padum sikilo?" "300.000." "20 jeuet." Bocok ju keudè keudroe. Geujok péng. Ah, na peusieng dia. Di awak Meukah ka meuramah lom ikei. Neubayangkan jih jungkoh surée tacancang bagah bacut. Ma meunyoe eungkôt ciriek sikilo, inan ka sép watée peusieng. Geupike awak Meukah, "Han kupeusieng, han geubloe." Oh, kupeusieng, ada meudeh kan, lagot 2 kilo teuk kujak. Rasa meuramah kak nyoe. Di kak laén kamoe kak nyan geutem peusieng, nyan pih kupeusieng. Peusieng hana payah lé ka ureueng peusieng, santan hana payah lé ka ramah keudè. Neuramah keudroe santan. Nyak meupajoh kuah ie lé jaroe droeneuh. Nyan hai neuramah dua-dua blah. Apabila peureulèe watèe saréng, bèk neumita saréng ngon singkèe neusaréng. Na muphom? Nyan keujeuet lakoe leudoh hami kat até deungon droeneuh. Nyan keuh nyoe magun beu-o. Nyan, beujumot magun. Nyan keujeuet watèe geuteubiet nyan cok beungoh, bak pintoe neudong. Bak pintoe. Ilôn kon kupeugah, ma neumiet lôn bak pintoe ilôn meunyoe lôn teubiet beungoh. Itu meunan bang teubiet lôn sikrek. Na pajoh bu, ilôn lagèe nyan. Bang teubiet lakoe neukheun. Ho na neujak? Hai keuneuk jak u laôt. Hai jak jak ilèe. Keuneuk jak u laôt. Hanjeuet. Mahau jak, jak pajoh bu lé dua nyoe. Pajoh bu beungoh. Nyan keuneuk mah singoh, inong nyoe cit ubat nyoe. Inong nyoe cit jaga keu le that inong laén. Nyan baroesa 3 minggu sakét. Soe jaga nyoe keu kèe nyoe sakét. Beudôh jak pajoh bu dua nyoe. Alah hai mai hana mangat peuruet ku sagai nyoe santai. Ah, mat ju bak jaroe keudeh peuduek bak kursi meja makan. Pajoh neukheun. Alah hana mangat abah tu. Cok dan jak peuduek di bak abah. Hai geuhak. Na tom na sulung bu lakoe. Na, watèe duek teupeulami jameun. Nyan keuh nyan sigoe, karab maté, hana teumé pajoh lé bu inong sulung. Nyan teupeulami meukab tanca-tanca jameun. Jinoe ka sulung. Hantom sang meubuet laju. Lakoe nan seumanoe-manoe, nan seumanoe sigoe-goe. Nyan pih dan meubuet, meubuet laju. Karab maté lakoe-lakoe hana seumanoe sigoe. Alah hai teungku, hana sakét, man preh maté seumanoe. Hai, ya Allah, pihak Aisyah, tiban di hira Nabi, troh bak geuseumanoe lé Aisyah. Kan watèe sakét Nabi, watèe teuga. Na seumanoe lé Aisyah, nyan dum nihira. Droe pih lagèe nyan sigoe-goe, bak geutamong kama lakoe lam kama manoe, tamong jidroe di likot, blak, neukunci pintoe. Bak ka lheueh na aneuk batèe sineuk, aneuk batèe uet kala. Bèk batèe aneuk batèe reuloh rueng tu. Lheueh neubueng aneuk batèe, ka geuh glé, boh sabon-sabon. Sabon boh han gleh ngon sabon Lifebuoy, sabon bak ngon tamong sibak. Meunurot rueng tu. Oh, ka lheueh neubuet oh gleh, neupeuteubiet di luwa kama. Sa neupieh keu leumong droeneuh. Nyan beukalon na geunteng sikrek. Koh bulée-bulée idong lakoe. Bèk ladôm ureueng agam bulée idong ka jitreun, ka meujampu ngon meuthée. Nyan, nyan tanyong, peue hana peurumoh di abang nyan peue. Hana jih dah. Ah. Koh bulée-bulée idông. Ka bèrèh ka, ha, cok ija-ija. Ha? Ha, peugleh punyueng-punyueng lakoe. Boh minyeuk zaitun. Bloe saboh. Hana minyeuk zaitun, minyeuk curông keu meusén cok. Peugleh punyueng lakoe. Sira-sira neupeugleh neukheun nyan ngieng. Kiban sayang keu keudroe neuh. Kiban keu sidroe neuh. Neuteumé inong laén lagèe nyoe. Hana teumé, hana kuyak bida. Cik inong nyoe nyang seutia. Ka lheueh tapeugleh mandum-mandum ka bèrèh, ma kan? Oh, cok geunteng-geunteng ukèe, koh ukèe-ukèe. Nyan peusaré ukèe-ukèe, teungoh takoh-koh, tapeugah haba-haba jameun. Nyan neueu han rugoe jih neupiléh lôn. Teupeu-teupeu ka lagèe jadeh jih ngon kak bodah, kan? Meunyo jadeh ngon bodah nyan. Aneh na, cit nyan lôn nyang paih. Koh ukèe, na kukalon lôn lakoe bodah. Ukèe, ukèe burông panyang. Cit rumoh nyoe nyang gèt, neukoh aju. Ka lheueh neukoh ukèe-ukèe mandum ka bèrèh. Ha, beu ka lheueh na pipi neusampéng. Ha, abah neukheun. Ban neueu lakoe, igoe lakoe, ka lagèe igoe teumue meugeurada. Neukreh. Oh, neukreh ka bèrèh mandum, beubeudôh boh meunyoe-meunyoe ôk, sugot ôk-ôk ngon rapi, boh neusayèe bèng, boh neuplah luwa, teuseurah. Meunurot ôk nyang hana ôk, peue taneuk Ka bèrèh mandum, barô kheun jaroe. Neubi péng 50.000. Ha? Hana péng? Bèk nyan hana péng. Roh bukot barô, kuduku bangon droe 150.000 gaji. Dah keu keunoe 50. Meuseureutôh tabi nyan. Nyan lagèe nyan cara tahiro meunyoe meunan cara peuseunang lakoe, peurtama pruet beutroe. Nyang keudua mak mata geubeumangat sabe. Peue muphom? Droen beutari. Beutari geupo ureueng inong. Hai Teungku, ikei sikai lagèe nyoe hi ku. Hi teuka beutôi, i kamoe tem meutem ngon droen, droen ka tari, tapi peulagak lom. Beulagak mandum na tari ku Teungku, lagèe tari neujak bak pesta. Keunan. Jadi nyang pesta kiban sibuk nikeue kaca, meunyoe nyan meukhok ngon mari na manu, bak na tre-tre. Preh lakau lagèe nyan Teungku. Maka na pernah ipeugah peuntiat, bahkan ureueng inong, ureueng agam, beu-o geuwoe rumoh, la, rumoh ladôm han geutem solek droe. Mangat iduek bak keude kupi, lalè geungawa bak kupi, atau lewat babah TikTok ureueng inong tari. Uroe nyoe hana teupeue ureueng inong tari Teungku. Uroe nyoe bak TikTok lalè. Meunyoe droe hana tari, habéh inoe. Ka jeuet malam-malam, bah neueu jeuem poh 11. Nyoe poh 11 karab woe. Karab woe meeting. Sabab geuh nyan tiep malam meeting bak keude kupi. Tok ék bak kota geuh nyan meeting. Nyoe karab woe. Nyan beudôh droe tamong u lam kama manoe. Peurtama ilèe peuriksa nafah. Ah. Nafah watèe dong lakoe bu wangi nafah, bèk lagèe bèe nafah naga. Pareksa bèe nafah. Nyan, nyan tinggai tu. Nyoe bèe nafah peue bèe geunteue. Ureueng agam hana geukomen keu bèe nafah droe, meunurot ureueng agam. Meunurot ureueng agam, ladôm hana geukomen, meumakan hati sie nyan ka paléh bèe nafah hai. Beuh, nyoe meuhaba beuh geupeugah. Meunyoe geuéh keudeh ulèe, uyuek daya keudeh ulèe geutulo. Ladôm ureueng agam hana makan hati lagèe lôn, inoe hana makan hati. Biar hana bèe nafah hai. Ubat igoe ubé boh putéh, bayar sikat igoe. Mo bèe nafah. Pareksa bèe nafah. Ah, ban hana nafah, cok sikat igoe, sikat igoe. Bloe nyang meuhai sikrek ibadah keu lakoe formula 15.000. Sikat igoe. Bèk nyang 3.000 dua krek bloe sikat igoe. Dua krek sikat ka kumang, lagèe sikat bajèe ya. Jangan meureuloh ubi-ubi tu. Ka lheueh neusikat igoe, ka bèrèh, ka sikat gaki. Ukèe-ukèe tanyoe ureueng inong beugleh ukèe. Nyan keunoe-keunoe beugleh keunoe tanyoe ureueng inong. Keunoe tanyoe ureueng inong beu lagèe boh manok. Beu lagèe boh kodok. Ladôm hana teu'oh pih keunoe, ka lagèe gambé bu keunoe. Ngon boh macam ka cerah-cerah lagèe aceueng geupila. Oh, daéh malam meujaroe ngon keuleumbu ngon keunoe. Beugleh keunoe nyoe. Sikat keunoe boh kanak-kanak nyoe, teungku ladôm ka cerah-cerah lagèe ateueh neuhon. Daéh malam tadeu'oh. Bah ikat keuleumbu haré keudeh, buka gunong nyoe, ikat keuleumbu dua teuh malam nyoe, keu peurumoh. Droen bak udée, lôn bak aki. Malam barô sidroe ikat keuleumbu, boh ka ikat laju. Oh, lé ikat, oh, ka gét, lôn tu dalam, ban balek, puak, putôh dalam. Tanyong lakoe, keupeue ka lalek? Itu peurumoh, hana roh peue kai. Mantap, ditarek tau dua dalam kama. Sidroe geuseuôt rumoh, "Meu'ah hai. Hana kusengaja." Pakon? Bak kubalek meujaroe ngon keunoe. Na muphom? Sikat keunoe-keunoe beuleh, ka beureh galom. Boh pon ék Miracle. Pon manoe, 85 ribèe sigoe saboh. Hana péng utang, nyak glowing baju wajah. Boh pon ék Miracle, nyak glowing, boh beudak-beudak, boh kencu-kencu bak bibi. Bèk ureueng taéh ngon lakoe malam, di muka ka tho. Bibi ka pucat. Poh 2 malam geubeudôh geungieng ateueh muka tanyoe, teungoh geupeue ka maté. Ka beureh mandum, ka lheueh neuboh beudak-beudak, galom. Pareksa teumpat rawan kecelakaan. Toh teumpat rawan kecelakaan, geutie. Oman pakon peugah meunan tu? Ha, asoe kitab ilôn kupeugah. Jak lom siat bak Al-Jawaqit wal Jawahir. Nyoe lagèe lôn peugah. Nyoe tugaih ureueng inong peutari nyak seunang lakoe. Maka dari malam pareksa geutie-geutie. Com bak geutie. Ah, neucom keudroe, neucom aneuk maté. Ban pareksa. Ah, ilôn na kujak bak rumoh ngon, kujak bak rumoh ngon poh 11 malam. Lewat rumoh, bak geutie putôh ulèe idông. Idông lam maté meunyoe lagèe nyan peurumoh, nafah kalau meuthon maté ka na. Oh, pareksa bak geutie, ban tacom. Bèk bah moto teungèh. Cok Rexona boh. Hana Rexona boh Rexini. Hana Rexini, tajo bak mon saboh ekonomi keunan leupie aju. Ka beureh mandum, minyeuk wangi bèk tuboh. Boh minyeuk-minyeuk wangi. Ya, alah itu ka tuha, mat ka tuha jeuet bèk habis hon. Ada ka tuha lah keunan habis hon, GPU dia. Nyan ka lheueh dari mandum ka beureh, baru tapreh lakoe. Kama-kama ureueng agam beugleh, beuwangi lam kama, tala Stella, Stella meusaboh bak kipah angén. Nyan bantai-bantai beulagak, bantai lakoe. Bloe nyang rayeuk saboh bantai cinta keu awak nyoe. Sarong-sarong boh minyeuk wangi. Bèk tateu'oh bantai lakoe weueh teungoh gam-gam bloe. Ka meugamba peuta, ukuran meunyoe jikheun lé aneuk, mak teungoh pelajaran geografi neuba peuta saboh, geukheun lé ma keuh. Hana payah bloe, ka teuma lam kama bantai yah keuh geucok. Na muphom? Hira lakoe siat teuk lam gaséh nyan nyang keudua. Nyang keulhèe, cara peuseunang ureueng agam, ranjang beubeureh, hana teucerita malam ka jula. Keumbali bak masalah. Yeh, Aminah, umu 6 buleuen lam kandungan, ka meuninggal suami umu 6 buleuen umu Nabi. Umu 9 buleuen, lahé baginda Nabi. Soe peususu? Suwaibah Aslamiyah, Halimatus Sa'diyah. Peuet thon geuasuh lé Halimatus Sa'diyah. 2 thon geuasuh lé Aminah. Umu Nabi 6 thon, wafat ibunda tercinta. Soe nyang asuh? Neneknya Abdul Muthalib. 2 thon geuasuh, umu 8 thon, Abdul Muthalib wafeuet. Soe nyang asuh Nabi? Pamannya Abu Thalib, umu 25 thon, peunikah deungon Sayyidah Khadijah. Umu 40 thon, neuteurimong wahyu peurtama lam Guha Hira. Umu 51 thon, hijrah dari Makkah u nanggroe Taif. Neujak ba agama u Taif, 10 uroe i Taif, agama han itueng. Baginda Nabi ilét, malam nyan Rasulullah woe u lom Makkah, sadeue droe bak bintéh Ka'bah. Bak malam nyan, Allah neupeu-Isra dan Mi'raj. Padum umu Nabi Isra Mi'raj? 51 thon. Umu 53 thon. Baginda Nabi hijrah dari Makkah ke Madinah. Troh Madinah, Rasulullah berjuang, Rasulullah berkorban, terlibat dengan padub-padub boh prang nyang rayeuk lagèe na, sampai bak saboh prang baginda Nabi patah akan giginya. Itulah Perang Uhud. Nabi yang begitu gagah, berani dan perkasa, akhlak sempurna luar biasa, bak umu 63 thon, wafeuet, neuwoe bak Allah Nyang Maha Kuasa. Soe nyang melanjutkan Islam? Khulafaur Rasyidin, peuet droe sahabat Nabi. Khulafaur Rasyidin selesai. Islam dipimpin oleh Khalifah Bani Umayyah. Bani Umayyah selesai, Islam dipimpin oleh Khalifah Bani Abbasiyah, Fatimiyah, kejayaan Islam Turki Utsmani, hingga troh Islam keunoe u Aceh. Thon 1511, Islam berjaya di Aceh. Aceh ka jaya dipimpin oleh kerajaan pertama di Aceh, itulah Kerajaan Aceh Darussalam. Thon 1636, Aceh semakin maju, Aceh semakin makmur. Péng ka na péng droe, bendera ka na bendera droe, stempel ka na stempel droe, nanggroe ka na nanggroe droe, syariat ka ateueh syariat droe. Subasa Sultan Iskandar Muda bak thon 1636. Aceh semakin maju dan makmur. Thon 1873, rupanya kafé blah rade laôt hana seunang jih. Óh jikalon Aceh maju, óh jikalon Aceh makmur, óh jikalon Aceh jaya, óh jikalon Aceh bersyariat Islam. Maka jikiremlah Belanda rot laôt bak thon 1873. Jiba Belanda rot laôt, ijo laôt, iba meriam, ubé raya meriam iba, raya meriam nyan ngon meriam lina. Terjadi perang nyang raya lagée na, perang nyang berkepanjangan, perang nyang hana selesai-selesai, malah perang lam sejarah Belanda, perang nyang paleng treb, perang nyang paleng menakutkan, itulah perang dengan Aceh. Sampai Aceh iboh nan Aceh modern, Aceh gila. Pakon iboh nan Aceh gila? Ureuëng Aceh ka abéh po dum bak geuprang Beulanda. Thon 1442, Belanda beurangkat. Datanglah Jepang, jijajah Aceh lé Jepang. Bangkét seumangat prang, bangkét seumangat jihad, bangkét seumangat korban. Beureutoh payah tueng Jepang, sampai silop-silop tinggai hai teumé jok silop Jepang. Indonesia merdeka. Pakon Aceh tanpa dilai maju? Pakon Aceh tanpa dilai makmur? Mak meutuwah. Pakon Aceh tanpa dilai han dalo dengan perang apapun? Karena falsafah udeb ureuëng Aceh beuhe-beuhe dan kreueh-kreueh, hana tawar-menawar ngon agama. Kalau berbicara agama tidak ada tawar-menawar, maka jijok falsafah udeb. Aneuk, gata taudeb aneuk meutuwah beukreueh. Beuna prinsip udeb, hana tawar-menawar ngon agama, hana tawar-menawar ngon hareuem, hana tawar-menawar ngon riba. Aneuk, gata beubeutôi-beutôi kreueh. Meunyoe kreueh, beubeutôi-beutôi kreueh. Lagée kreueh kayée beujeuet keu tameh rumoh. Meunyoe leumoh, beubeutôi-beutôi leumoh. Lagée leumoh talo beujeuet taikat tampông rumoh. Meunyoe su'uem, beubeutôi-beutôi su'uem, lagée su'uem apui beujeuet tateumeuteuet. Meunyoe leupie, gata beubeutôi-beutôi leupie, lagée leupie ié beujeuet tamanong ngon tajép. Aneuk, óh berhadapan ngon musoh, bék tapeujiôh meusaboh langkah, bék tapeugeusé meusaboh padé éh. Umpama, pat nyang tandok inan beumeupajan, pat nyang teudak inan beuluka, pat nyang teuéh inan beumeuirang. Meunyoe ka tamuprang, bék takeubah seunjata. Deungon kalimat takbir, Allahu Akbar, bangkét seumangat jihad, bangkét seumangat korban. Orang Aceh tempo dulu han talo prang. Dan pakon ureuëng awai teungku meutuwah gampông-gampông maju, nanggroe makmur? Karena na tujoh boh falsafah udeb ureuëng Aceh awai. Peue tujoh? Peurtama beuna ibadat, keudua beuna hareukat, keulhée beuna istirahat, keupeuet beuna meumasyarakat, keulimong beuna adat, keunam beuna adab, keutujoh beuna iéleumé. Peurtama beuna ibadat. Maka ureuëng Aceh dilée, óh tabaca lam seujarah, gohlom mugreb ka teuduek-duek i keu meuseujid preh mugreb. Óh isya ka teuduek-duek preh isya. Óh suboh mandum teubiet jak seumayang suboh. Maka udeb jamaah limong boh watée lam gampông. Uroe nyoe mak meutuwah, mi meutuwah, teungku mukim, na gampông, jangankan jamaah limong boh watée, adan saboh watée sigoe adan. Mugreb. Isya hana soe adan. Suboh mandum deungon. Pakon hana ureuëng adan? Hana meuteuntée soe adan. Soe jak adan, nyang tem-tem, soe tem adan, nyang keu buku imum. Meunyoe meunan uroe nyoe, adan beuna bak limong boh watée, meunyoe bak tanyoe, alhamdulillah na. Oh, hana ureuëng adan. Bubak, sigoe adan 50 ribée. Nyang ilong singoh kudaftar keunoe. Atawa peuék lagée imum. 3 juta sibuleuen gaji imum. 5 juta sibuleuen. Beuna azan tiep boh watèe. Mana na soe azan mak? Ureueng tuha-tuha nyang na azan. Nyoe nyang kalon daerah keudeh lam reudeh. Nyoe ureueng tuha azan. Watèe geuazan payah geucok jai lé nyang jeuet nafah tu. Geureuhem. Nyan jai keu leubeh jeuet, peue teungku imum ka u nyoe. Ka teungoh peugah, teungoh peukupah nafah. Meugadang di Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu leubeh jeuet, salah dan go. Nyan putih. Bang belakang jih, la ilah. Mungkin bang belakang jih. Hayya 'alas shalah. Itu lah dia muda datang kamu ke mana tu, itu lah dah. Ada tu, ada anu. Dan jak teungku mungkin dah ada gagal dah. Dua, dua buah teh. Alah, baik, baik. Baik menang. Peugah lomba-lomba azan, bri ubah azan geulolo gaji. Lagèe nyan beuna ibadat. Ha, jeuet kon? Seubeuna jih meunoe. Syariat Islam bak tanyoe nyang keu nan sagai itu. Nan, buet dan. Kon nan sagai. Nan. Syariat Islam buet meungon Islam. Ibadat meungon ibadat Islam. Ureueng Islam ibadat limong boh watèe. Salat secara berjamaah. Meulasah udép meuseujid udép. Uroe nyoe bak gob. Ai, ci neujak siat u Malaysia. Ilôn kon, buleuen 11 baroesa keunong dakwah di Malaysia. Di Johor Bahru, Malaysia. Bèk lé Malaysia na neutupat. Hana. Troh simpang buloh neuwi-wi. Teungku mungkin tajak u Malaysia, suboh tajak seumayang, ukun. Watèe tateubiet suboh tajak u meuseujid, meurunoe ureueng jak meuseujid. Kan ureueng agam mantong teubiet. Ureueng agam teubiet, peurumoh geupeuteubiet, aneuk nyang ka reutak-reutak nyoe mandum geupeuteubiet. Putéh lam meuseujid suboh, ya Allah, lagak that-that nanggroe gob. Iteubiet mandum jak seumayang suboh. Lheueh suboh beuzikir, lheueh beuzikir, lakoe cok Quran, peurumoh cok Quran, aneuk cok Quran, beuet mandum-mandum. Ah, nanggroe gob. Nanggroe geutanyoe mak meutuwah. Lôn ban saboh nyan lôn dakwah. Mugreb, suboh bak rauh. Na peureunah meuseujid, saboh saf jamaah suboh. Na peureunah meuseujid, suboh mak meutuwah 12 droe ureueng. Na peureunah lapan droe. Nyan ban kana, maka ureueng awai beuna ibadat, beuna hareukat. Jumôt. Ureueng Aceh dilèe cukup jumôt-jumôt. Oh, tanyoe jinoe neukalon lam poh bubé raya, ôn bayang payah bloe nyoe. Oh. Hai ôn sôk payah bloe, jideh. Padahai ôn sôk nyan panéh hék. Cok tima-tima beukah boh ilmu. Bèk ilmu kirét hom deh. Timoh keudroe tapi payah bloe. Ureueng inong siuroe na hai na tamong péng 20 ribèe. Peue buet tabeuleugôt? Nyang keujeuet tanyoe ureueng inong beuna tamong péng 20 ribèe siuroe. Walaupun mita raseuki tugaih kamoe ureueng agam. Neucreueh keurupu neupeuduek bak keudè. Neupeugöt kueh-kueh watèe beungoh. Neucreueh kacang-kacang neupeuduek bak keudè. Jijaweueb, "Kon han kucreueh hai Teungku, hana laba, pane laba, dua boh mok tacreueh, saboh mok bèk tapajoh." Eh, laba tu. Nyan beuna hareuet, beuna istirahat. Eh, malam. Beuna adat, beuna adab, nyoe keuh mak meutuwah. Nanggroe Aceh, Islam tanyoe ka gabong 1445 ngon Indonesia. Aceh ka lam Negara Kesatuan Republik Indonesia. Terus tanyoe neucuba lé Allah. Ngon peue neucuba? Ngon prang nyang berkepanjangan. Teumakot, peue han teumakot, dumnan su beudé, dumnan su bom, u luwa rumoh hana tajeuet teubiet. Thôn 2004, Allah neuuji deungon roh tsunami. Hai Teungku, bèk ilèe. Nyan tsunami nyan, peue bala, peue ujian, peue cobaan, peue adab. Nyan na ureueng tanyong, meunoe mak. Nyang peurtama, óh neujok lé Allah ilèe neurahasia. Nyoe na padum-padum boh nyang neurahasia. Nyang peurtama, Allah neurahasiakan maté. Maté neurahasiakan lhèe. Nyang peurtama, watèe maté. Pajan maté, umu pajan. Hana meupat, umu hana meudum. Nyang keudua, watèe hana meuteuntèe. Nyang keulhèe, teumpat maté. Nyang peurtama, Allah neurahasiakan maté. Nyang keudua, Allah neurahasiakan jodoh. Nyan rahsia jodoh. Nyan mak kan? Bèk ilèe, nyan lakoe geutanyoe nyan. Nyan ata meuteuntèe that nyan. Pane? Mau uroe jih phon ngon Abang Pon. Hana jadèh ka putôh meusambông ngon Abang Son. Ngon Abang Son gagal meusambông ngon Abang Don. Ban jadèh ka ngon Abang Lah. Nyoe kan? Hai nyoe adak kamoe ureueng inong. Kamoe ureueng agam, ban saboh nyan lôn kudak pidato. Jak keunoe, jak keudeh, tuh Jawakarta, ban jadèh nyoe ho peunteuen. Jok? Jok dah. Keujeuet lôn watèe meuceukat jodoh, teuingat keu uroe jih, na sidroe aneuk dara lam gampông. Aneuk dara lam gampông. Jih cukôp galak keu lakoe. Hana meurumpok-meurumpok lakoe. Pane teuma buet uroe peukawen, peulahra kaméng. Ka keuh bak peulahra kaméng, aléh pane asèe pungo meujikab keu lé asèe pungo. Jikab babah putéh lé asèe pungo. Payah bak rumoh sakét, rumoh sakét. Buleuen meubuleuen-buleuen payah rawat. Rupa jih nyang rawat dokto. Dokto nyan teuka lé meukawen. Ijih asai beungoh, kaya peugih luka aneuk dara nyan, ipakèk lé peuruban. Singoh ijak lot, ipareksa lé, ipasang lé peuruban. Bak ipasang-pasang peuruban, meujatoh lé cinta keu aneuk dara nyan. Ka keuh dudoe, ka meukawen di tupo meutuwah nyan ngon dokto. Sabab ikab lé asèe pungo. Ikab lé asèe pungo, peuteumé lakoe dokto. Nyang keujeuet nyang golom-golom na lakoe, yue kab droe bak asèe pungo. Nyan, jodoh ngon rahasia. Pulang nyan rahasia lé Allah, bala. Oh, neupeutreun, soe teubayang tsunami, soe bayang? Lôn bak watèe nyan bak Waled Bayu 2004. Nyak 2004. Meuthon hana meudum lé. Oh, 2004 kejadian tsunami kan? Ku 2006. 2004. Badai Waled Bayu, 2002 lôn woe keunan. Hana soe sangka, malah watèe iseuôt, jatreun di laôt, ya piléh ukur kan nyoe. Karena Allah neurahasia ba, meunyoe meunan nyan peue bala peue ujian. Meunoe mak. Yang pertama, kepada orang beriman Allah memberikan ujian. Neucoba uji, dan ujian nyoe ka lheueh neujok kepada para nabi-nabi. Kiban Allah bak neuuji Nabi Allah Ayub sampai sakét. 70 thon sakét Nabi Allah Ayub, sampai peurumoh han ék lé geujaga. Geukheun bak saboh uroe, "Hai Nabi Allah, droen kon sidroe nabi, droen kon sidroe rasul, neumeudoa keudeh bak Allah. Nyak puléh neuh, ka 7 thon sakét." Geujaweueb lé Nabi Ayub, "Hai, 70 thon ka geubri umu lé Allah, barô 7 thon sakét, hana geupeusiboh gata." Kan sampai dudoe payah plueng dari gampông hai tueng, karena la sakét luka ka ban saboh badan. Geukok lé Rahmah. Peurumoh Nabi Ayub na peuet nyang hana salah, nyang seutia Rahmah. Nyak cok neukok lé Rahmah. Hé, ho nyak peumeukleh droe. Neucoba neubri uji, maka keu ureueng meuiman Allah bri ujian. Nyang keudua, Allah bri cobaan. Keu soe neucoba? Keu ureueng meuiman. Tapi gobnyan batat. Peue batat? Wak batat, maka Allah neubalah. Contoh, tanyoe dara-dara, meunyoe batat watèe dara, nyan geujok lakoe batat. Maksud watèe dara beu-o seumayang, nyan geujok lakoe beu-o seumayang. Tanyoe ureueng inong kuat teumarot, geujok lakoe kuat teumeunak. Sabab ijih meunoe, ikab eungkôt meurôh eumpeuen. Meunyoe eumpeuen glang kèe, nyan bacé ikab. Hana payah kawé meulôh hai pajoh. Tidak cok tang glang keulajeueng laôt beuikab eungkôt, eungkôt gabu, ikab. Ha, meunyoe meunan neucoba lé Allah ngon wab droe. Tanyoe aneuk batat-batat watèe ubeut, watèe muda, troh ureueng tuha geucoba lé Allah jeuet keu ureueng batat. Maka neubri cobaan. Azab nyoe neubri keu ureueng kafé, keu ureueng ingkar. Keutika hana patéh lagèe ka neupeugah lé Allah, neubri azab. Nyoe kheueh nyang dialami oleh umat-umat tempo dulu. Keutika hana tem nyang diajak lé Nabi, keutika hana rôh lam ibadat, ikubah-kubah ibadat, ingkar, kufur ateueh nikmat Allah, Allah neubri azab. Nyoe kheueh bak seujarah. Pakriban seujarah-seujarah Nabi tempo dilèe, Nabi Syu'aib. Pakriban geubri azab keu umat Nabi Syu'aib? Awaknyan rupa jih na keubiasaan watèe uroe. Peue watèe uroe keubiasaan? Pajoh riba. Umat Nabi Syu'aib. Pajoh riba meunyoe surah meukat ija, han sép mètè. Surah peugöt cit, watèe timang eungkôt, timbang saka, han troh kilo. Hawa riba. Riba na deuh. Nyang geukheun riba, ata mudah tamuphom. Yum pupuk 100.000, mutang bayeue 150, riba. Mutang péng 200, bayeue 250, riba. Hati-hati. Nyoe uroe nyoe dum, daerah lôn jak transfer jilbab. Haba. Alasan bayeue keumeukoh. Jilbab nyoe, ngon bloe tu, jilbab barô nyoe, model Syahrini. Intinya ban tasok kahi Syah Kupra. Jilbab Syahrini, ya, 100. Umat hana péng, kamoe padé barô dara. Mutang laju na bayeue 150. Oh, keumeukoh gohlom ka jilbab 150. Singoh ka troh supré, 200. Lusa ka troh ayan. Keunan ayan nyang jipéh dan tinggai-tinggai teukeujot tu. Aku rupum. Rupum. Anti pecah, anti pecah. Teungoh-teungoh tabeudôh. Oh, padum. Neubi kak 100. Meunyoe bayeue watèe keumeukoh, 150. Oh, dua boh keumeukoh bayeue 300. Riba. Nyan riba. Maka ureueng nyang pajoh riba pernah neukalon lé baginda Nabi bak Isra dan Mi'raj, kumbong pruet beureutoh menderita dalam kesakitan. Nyoe daerah lôn, ka jak pansur jilbab, jak pansur supré, na jak mutang péng, ka mutang 1 juta, bayeue 1 juta 500, umat Nabi Syu'aib ketika itu. Kaum Madian, mereka memakan riba, memakan riba. Neutegur lé Nabi Syu'aib, "Umat lôn, gata bèk pajoh riba. Umat lôn, gata bèk lam hareuem. Teubiet dari hareuem, hai patéh." Allah neupeutreun bala. Peue bala nyang neupeutreun? Su'um. Troh musém su'um. Sampai mak buah bibi-bibi jrah. Rukung-rukung thok. Oh, rukung ka thok. Jieb ié terasa tidak lagi. Han puléh grah. Cok ié jieb. Ié le bagi jieb. Grah han puléh. Sampai rukung-rukung thok. Kulét-kulét jrah. Watèe kulét ka jrah, maka bak watèe nyan hana ho lé teumpat meulindong. Watèe hana ho lé teumpat meulindong, karena keuadaan su'um that-that. Meujitreun teuk awan itam nyang rayak lagèe nyak. Teubayang lé peureuté umat Nabiullah Syu'aib, awan itam ka jitreun, inan jeuet tameulindong. Beudôh dum umat nyang ingkar deungon syariat Nabiullah Syu'aib, meujak meulindong teuk di yup awan itam, bak peurasa nyak leupie, bèk lé su'um. Rupanya, teungoh awaknyan jimeusapat jimeulindong lam awan itam, rhot lah apui sampai mereka tutong, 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 watèe tutong dalam keuadaan nyang su'um, oh su'um bumoe crah, oh crah umat-umat rhot lam bumoe. Ingkar kaum Madian masa umat Nabiullah Syu'aib, pakon? Karena pajoh riba. Masa Nabiullah Saleh mak meutuwah, hai tem ikot peue nyang neupeugah lé Nabiullah Saleh sampai dudoe, neukheun lé Allah, "Saleh, gata lôn bri mukjizat supaya umat gata leubeh yakin keu gata, nyak jitem ikot gata." "Göt ya Allah." "Saleh, cok tungkat gata, teupuk di atas batu." Blum ban geupéh di ateueh batèe, maka teujadilah lembu. Kai beudôh saboh leumo. Lembu beutina, leumo inong, leumo nyang cukôp that seugar, leumo nyang cukôp that rayeuk, susu nyang cukôp that le. Neupeugah lé Allah Taala, "Saleh, nyan bak leumo nyan jai that-that susu bagi umat gata nyang peureulèe jieb susu, silakan peuras, sép susu jiteubiet bak nyan leumo." Hai patéh, susu teutap jipeuras, leumo teutap jipakèk, tapi bak saboh masa sampai leumo-leumo jipoh, jiingkar keupada Nabiullah Saleh. Apa nyang teujadi? Allah neupeutreun peutir. Treun janteuk, treun angén, sampai jiteubiet darah-darah lam punyueng ngon su peutir di mana-mana. Teunggelam umat Nabiullah Saleh. Nabiullah Musa bak watèe nyan bak meutuwah, peue teujadi? Masa Nabiullah Musa, Allah neupeutreun beulalang. Bahasa tanyoe jinoe peue? Daruet. Ubena bak kayèe mandum jipajoh lé daruet. Hana udép bak pisang, hana udép bak padé, sapeue hana udép, mandum jipajoh lé daruet. Kheun lé Fir'aun bak peungikot, "Hai, kajak bak Musa, kapeugah, kayue meudoa bak Tuhan Musa, Bék na lé beulalang-beulalang nyak seulamat mandum tumbuhan, bék sampai tanyoe maté teuh keulaparan. Ka peugah, meunyoe hitem meudoa lé Musa, singoh awak kah ka ikot agama Musa, ikot Tuhan Musa. Beudôhlah peureuté-peungikot Fir'aun jak bak Musa. Musa, neumeudoa bak Tuhan droeneuh, beulalang-beulalang nyoe bék na lé, bék sampai tanaman-tanaman nyoe hana jeuet keu buet. Beudôh Nabiullah Musa meudoa. Tapi hai tem ikot Nabiullah Musa. Mak meutuwah, Allah neupeutreun cangguek. Rata sagoe cangguek, lam rumoh jitamong cangguek, lam kidée jitamong cangguek, rata sagoe cangguek. Ipeugah lom lé Fir'aun, "Hai, kajak lé bak Musa." Kajak peugah, "Oh, nyoe hana lé nyoe. Peugah ju item meuiman ngon Tuhan Musa. Meunyoe gadôh cangguek nyoe, meuiman gata ngon Tuhan Musa lagée nyang kapeugah." Geumeudoa lom lé Nabiullah Musa, "Ya Allah, bék na lé cangguek-cangguek nyan, ya Allah. Neupinah mandum, ya Allah. Mereka akan beriman kepada Tuhan Musa, ya Allah." Ka gadôh cangguek, awaknyan ingkar lom. Hai tem, Allah neupeutreun darah. Lam mon jiteubiet darah, lam ie jiteubiet darah, rata sagoe sampai mereka haus, tak bisa lagi minum, di mana-mana keluar darah. Iyue jak meudoa lom. Neumeudoa lom lé Nabiullah Musa, tapi mereka tetap ingkar. Ka kheueh mak meutuwah bak watée nyan, hai neupiké, umat han tem ikot, beurangkatlah Nabiullah Musa dengan para Bani Israel bak watée nyan. Neuarong lautan, itiyeub lé Fir'aun sampai teunggalam adab. Meunyoe meunan, óh tabaca lam seujarah, Allah neupeutreun bala, Allah neujok azeub keu umat-umat terdahulu karena mereka itu ingkar ngon peurintah Allah. Meunyoe meunan, nyoe hana teuoh pakriban bala ukeue. Sah-sah saja Allah neupeutreun binatang, binatang tumbuhan abéh. Sah-sah saja Allah neupeutreun su'um, crah tanoh, hana udeb tumbuhan, crah-crah saja lam ie jiteubiet darah. Sah peue nyang neupeugah lé Allah. Meunyoe meunan tugaih watée udeb tanyoe ibadat. Mandum beuna ibadat. Rasa syukur keupada geutanyoe ibadat. Nyoe lagée malam nyoe peuringatan tsunami cukup lagak teungku. Hana mandum peugah lagée nyoe hana. Maka lôn teuharu. Meunoe na santunan aneuk yatim. Nyoe lagée nyoe barô beutôi taperingati tsunami. Meunoe na zikir. Nyoe lagée nyoe nyang beutôi taperingati tsunami. Nyoe peringati tsunami lagée awak blah reudeh baroesa. Peringatan tsunami peugah tandeng bola. Bu ni bu. Peugah tandeng bola, sipak bola. Nyoe geusipak lé malaikat lam laôt sigoe teuk barô ka thèe. Oh. Peringati tsunami, jalan santai, dayung sepeda, cok iluwa puntong-puntong, ka baplong-baplong sepeda, ka jalan-jalan santai, taundang desya, geulantau taundang bala. Bék meunan lé cara seumike bansa Aceh. Nyan cara seumike gob. Lagée jih uroe raya lé gob, nyoe Natal gob, uroe raya gob, kiban dum. Kadang ngon maksiet macam, itanyoe bék. Cara taperingati tsunami ngon ibadat. Oh, keuneuk peugah lomba. Lomba sejarah, sejarah. Lomba baca puisi tentang tsunami. Peugah lomba azan antar kabupaten. Peugah lomba apapun yang menyangkut dengan Islam. Lom peugah lomba baca sejarah tentang Aceh. Nyan baru beutôi cara peringatan tsunami. Untuk kita mengenang roh dan arwah-arwah nenek moyang kita tempo dulu nyang ka geuwoe bak Allah, nyang ka geubri pahala syahid lé Allah. Maka lôn teuharu malam nyoe geupeugah santunan aneuk yatim. Ngon beureukat na santunan aneuk yatim, ngon beureukat keugiatan lagée nyoe, tameudoa bak Allah, ukeue bala nyang ka pernah troh nyang ka likot, ujian nyang ka pernah neubri lé Allah, beu Allah puji lagée nyan mak meutuwah. Meunyoe meunan peue peusiapan ukeue? Nyoe gampông. Warisi keu aneuk geutanyoe. Warisi keu peumuda geutanyoe. Meunyoe meunan aneuk mak meutuwah tajok gampông nyoe bak aneuk nyang na peundidikan. Beuna sikula, beuna beuet. Nyoe jambo meuseujid nyoe teungku meutuwah harus maju beuet. Uroe nyoe lôn kalon, alhamdulillah, le tokoh-tokoh daerah nyoe dum muncul. Ukeue harus, nyoe hanjeuet na lé nyang hana jak sikula. Hanjeuet na nyang hana beuet, mandum jak sikula, mandum jak beuet. Sabab cara peumaju nanggroe hana cara laén teungku meutuwah ngon peundidikan. Maka neukalon kiban maju Jepang, padahai Jepang pernah anco 1945, itiek bom lé awak Amerika di Nagasaki dan Hiroshima, 140 ribèe maté awak Jepang, meukuba maté Jepang. Tapi bak siuroe ikheun lé aneuk muda Jepang, "Abu, Bahasa tanyoe, tanyoe hana lé Jepang bom ka abéh hanco. Hei, tiep bom lam Amerika. Mangkiban cara, hai bangkét lé. Itanyong lé ureueng tuha Jepang, "Guru mantong na?" "Guru mantong." "Meunyoe mantong na guru, hai aneuk meutuwah, gata bèk lalée. Gata bèk tahe, bèk lalée ngon Facebook, bèk lalée ngon YouTube, bèk lalée ngon internet. Gata beulajar, beulajar, dan beulajar, meurunoe, meurunoe bak guru, bèk jiôh, bèk jiôh ngon guru, maka Jepang akan maju." Neukalon kiban maju keu Jepang? Kiban maju. Nyan moto tanyoe pakai teupo? Atra Jepang. Nyoe mic tanyoe pakai teupo? Pane atra Jepang pat boy. Uroe jih watèe manyak-manyak lôn mic nyoe towa. Dikhan uroe tameulikét teuset lidah teuh. Ha, neukalon uroe nyoe Jepang kiban cara peugöt mic, kiban lagak kasu, nyan lé su. Soe pike. Oh, nyan hana lé taloe, nyan lôn mat meunoe, hana lé taloe mic. Tapike. Pat tamusu, ho, teubiet su. Ingat. Hana peue ingat, kita hanya ingat, ingat. Uroe nyoe mic hana pakai lé taloe. Dua uroe teuh hana payah lé mat mic, model hong tajak langèt jak mic. Bèk mayang awak Jepang. Yong ma teupo? Atra Jepang. Uroe jih ko hai ureueng inong magun nyoe, pakai kayèe. Beutôi yong ma lé Jepang, mazhab bu. Uroe nyoe lôn kalon bak TikTok, nyan yong ma nyan ka lheueh jeuet tegun bu mantong, jeuet tegun kuah-kuah. Mazhab bu, mazhab kuah, dua uroe teuk mazhab eungkôt-eungkôt jicreueh, dua uroe teuk hana payah lé pajoh, tinggai haba jilok lé yong ma. Bèk mayang. Manyak-manyak lôn uroe jih, lôn beuet Tanoh Mirah, peureulèe telepon payah jak u Bireuen, bak wartel, warung telepon. Rayeuk lôn bacut iteubiet HP 3.15. Ubé raya dia tahu ruang bui maté. Model TikTok, hawa main game, game uleue kan na? Ha. Dudoe pike lé Jepang, tapeuteubiet HP beulagak, HP kodok, HP daun. Kana kamera. Di kamera meutuwah nyan watèe tapoto kaméng, oh taeu ka meuruwa. Oh, meunyoe meunan han cocok HP nyoe, hana bèrèh. Peugöt kamera. Bak HP beulagak kamera. Sabab uroe jih peureulèe kamera, bloe kamera. Peureulèe kalkulator, bloe kalkulator. Ka lagèe nyan jameun. Kamera uroe jih mak watèe muda-muda tanyoe. Kan kamera satu, dua, tiga. Na teuingat na? Ya, itu kamera kai foto. Kini tu baru, beupah baju ngon rab baru, beupah bahu beutimang. Pane timang bahu rab baru puen. Beupah satu, dua, bèk meuklem mata, bèk meuklem mata. Beutimang, satu, dua, tiga, pri, itu biar gila. Baik kupi, katan mata pindah. Pike lé awak Jepang, han cocok lagèe nyan kamera, tapeugöt bak HP. Saboh HP beuna kamera, bak HP beuna kalkulator, bak HP beuna TV, bak HP beuna senter. Uroe jih ho maté lampu, ho senter. Uroe nyoe ho maté lampu, ho HP. Ah, awak Jepang. Hayu. Keuleumbu, keuleumbu awak Jepang. Ka lheueh keuleumbu lagèe tanyoe. Lôn kalon bak TikTok baroesa. Nyang keuleumbu awak Jepang, watèe teuteumong dalam teugon. Tet, brom, itu ha. Lôn dalam teugon lom, tet, ha, itu. Keuleumbu awak Jepang. Keuleumbu tanyoe Aceh. Mantong mita labang péh bak bintéh. Bila leupah ka mita taloe marlin, kamoe cukup lagèe taloe timang. Oh lheueh göt teuka ban taloe dalam, boh taloe dalam. Ha, maju-maju tu. Peulampong kawé nyang punya bak geutanyoe, mantong sila Jepang pih nuhat. Hai es krim, awak Jepang meukué 200 ribèe saboh pluek. Es krim tanyoe 200 ribèe saboh batalion tapajoh. Nyan ban ka maju. Kueh Jepang, meudatôh dalé nan cukup mangat-mangat. Kueh tanyoe dari manyak lôn sampai nuhat mata lagèe thot. Bu kueh? Uroe raya, teukarah. Nyak. Marke. Bopit. Maka ileumèe, maka lôn peugah uroe nyoe beuna ileumèe. Jak beuet, jak sikula. Maka lôn peugah meunoe ngon aduen lôn, ngon ureueng chik lôn pat. Nyoe meunoe na santuni aneuk yatim keu depan. Beuék taba aneuk yatim nyan u dayah. Hana taba jiôh-jiôh, ba keunoe bak lôn. Ba phon mantong. Meunyoe aneuk yatim lôn peuringan, tapi lôn peupré gohlom ék. Karena lôn pi gohlom kong. Lôn peuringan, jak intat bu hana jiôh, jeuet geujak ngon tangén. Ba keunoe, bèk lé mak meutuwah. Tamat SD bèk lé peuéh aneuk i rumoh. Ka sép jiéh sajan tanyoe 12 thôn. Ka jeuet bak u dayah. 12 thôn pulang. Ureueng awai paleng pantang aneuk ka rayeuk éh i rumoh. Ék manyak-manyak lôn, meunyoe ka tamat SD, payah jak éh u meunasah. U meunasah jak éh. Han jeuet éh lé i rumoh. Aneuk ka rayeuk han cocok éh lé lam kama. Ci bayang, nyoe kama aneuk, jih kama tanyoe. Aneuk ka rayeuk, han mungken lé tapeuéh, jih ka meupeurasaan. Jih ka dara, jih ka muda, u meulasah jak éh. Jameun, dudoe ka jak jok toe-toe dayah, jak jok beuet. Pinah dari rumoh ka 12 thon, hana peue keubah. Aneuk takeubah u rumoh, dari rumoh 12 thon ka umu, mantong tasambong SMP, jih mantong i rumoh. Aneuk nyan teutap han beukeumbang. Pikeran lagèe-lagèe thot, lagèe-lagèe thot, lagèe-lagèe thot. Meunyoe meunan pakriban, 12 thon ka sajan tanyoe pisah. Ba u dayah. Boh inong, boh agam. Nyang inong jeuet woe watèe ka na lakoe. Ka iwoe ka peugah, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Ilôn hana kuabeuet lé." "Pakon?" "Padum thon ka i dayah?" "Ka na 6 thon." "Man pakon?" "Nyan keuh ka keuliléng-keuliléng lé Teungku. Geupeugah Teungku nyan geutem ngon lôn." Ka na idin aneuk meutuwah, yue ba laju tanda peunikah, nyan barô jeuet woe u rumoh. Meunan kana agam, hana woe-woe. Pajan jeuet woe u rumoh, jak beuet ka malém. Meunyoe jak sikula ka na keureuja. Nyan meunan jatoh lé ureueng awai. Geutanyoe 12 thon umu tamat SD i rumoh, SMP i rumoh, SMA i rumoh, jak sikula dari rumoh, pajan beukeumbang? Maka barô beukeumbang geupeugah lagèe aneuk pisang. Cok pinah dari rumoh, cok aneuk pisang, pinah dari mai, pula ho laén. Maka aneuk pisang nyan akan beukeumbang bak rayeuk maupun rayeuk. Lagèe nyan jatoh lé ureueng awai. Maka cok jok bak dayah. Nyoe pat bak lôn peugah na dayah. Aneuk-aneuk gob hana teutunai-tunai, 150 droe ka ilôn. Ka na SMP, ka na SMA. Neumè tu peudeh sidroe ukeue nyoe, neumè mak meutuwah. Tapi khusus putra, gohlom na putri. Putri barô lôn peugah pembebasan tanah wakaf bak mukim. Na luwah 4.094 meter, harga 200 ribèe per meter. Soe teuh kadang na wakaf sisi meter meusapo. Alhamdulillah, keu kubu nyoe. Sira-sira neulewat, neukeubah nam simeter, neumè keudeh keu kubu. Meunyoe lôn kalon u gampông nyoe, han cocok wakaf simeter keu kubu, sabab ureueng rayeuk-rayeuk, pane jeuet kubu simeter. Neupeue beuraya ureueng, man kubu ngon simeter, trok lam kubu ka hana nyoe. Maksud hukum lôn, wakaf simeter, trok lam kubu meukuwien lagi. Sabab rayeuk, beuna meulhèe meter. Nyoe teungoh lôn timbon, 100 ribèe saboh treuk. Nyan wakaf tanoh timbon pih jeuet. Nyan, atau neuniat sumbang teungoh lôn peugah dayah. Nyan keuh alhamdulillah. Neumè keudeh u dayah, neumè u dayah. Bèk peugah hana masa depan aneuk teumè bak dayah. Soe peugah? Nyoe lagèe lôn malam nyoe, nyoe lagèe lôn. Hana masa depan nyoe. Lôn ka ureueng dayah. Bèk lé, hana hai ureueng dayah. Ah, keu na masa depan nyoe. Hai kiban hana masa depan. Maksud lagèe nyoe malam nyoe lôn pidato, keu na masa depan. Kiban hana masa depan, maksud lôn pidato lagèe malam nyoe na seudeukah. Ka masa depan nyan. Hai pidato biasa na seudeukah. Nyan biasa. Mainoe ho. Ilôn peukara seudeukah mak mubacut hana lôn pike. Pakon hana lôn pike Teungku, ka lôn pike lé gizi. Apa kupike ilôn? Ilôn peukara seudeukah, lôn peugah di baron, peukara seudeukah, na pih jeuet, hana pih han jeuet, hana susah aku. Nyan meunan, maka neujok neujok bak lôn, ukeue, tamat SD, nyoe ka lôn buka. Tamat SD, neuba laju. Nyan, watèe lôn peugah, neuba tanoh makam simeter, bèk jinoe. Neucita-cita eunteuk lé lôn raya. Teungku mukim kan? Ha, lé lôn puasa eunteuk neuba. Cuma meunoe mak, watèe lôn na ureueng tanyong, "Man Teungku watèe lé pidato lagèe nyoe peue na neuba?" Biasa meunoe. Na lôn ba brosur wakaf Teungku mukim. Tapi berupa amplop. Ha, hana payah neujak boh jinoe. Neukeubah mantong inan. Peurtama keuneuk teupat alamat dayah. Keuneuk telepon lôn ka na leumbôi. Tingan keu lôn ka na foto. Foto-foto lôn na bak amplop, foto ka na tingan keu lôn sigoe-goe. Atau teungoh-teungoh hamil, neupreuek teukejut ngon foto lôn ka hi lôn. Meusti meunoe amplop nyan tabagi keu soe sapo. Jeuet mungkin. Jeuet ka bagi ju malam ka jula, nyoe jeuet ka rab poh 12. Nyoe ulôn tapidato ka rab ka 2 jeuem teungoh nyoe. Ho ka santri lôn jibagi jiseuôn sapo. Lagèe sang-sang ka susah na lagoe. Hai nyan kan keu lôn, keu droe nyoe. Keu lôn ata lôn peugah meunoe meunyoe na, tapi na, na, lôn yakin na. Bagi jiseuôn sapo, atau neuneuk sumbang mak jeuet cit. Neuneuk sumbang kan, neuneuk boh 20, neuboh 20, neuneuk boh 30, neuboh 30, neuboh 50, neuboh 50, neuneuk boh 10, neuboh 10, neuboh limong, neuboh limong, ubé kuasa. Ka meunoe pih gurèe lôn, meunyo jadi hatong lôn ka kalon dayah. Putra teuh teungoh lôn peugöt meunoe mak, neuboh laju. Neuboh 2.000, hana malèe lé malaikat, neuboh laju. Nyan hai padum ngon kuasa, nyan neucok jeuet thon sapo, neuneuk sumbang malam nyoe pih jeuet, neuboh bubé kuasa, neupulang, alhamdulillah. Meunyoe meunan cok aneuk jok bak dayah, aneuk tajok bak dayah, lheueh jeuet seumayang Maghrib, lheueh jeuet seumayang Isya, lheueh jeuet seumayang Suboh, seulalu ibeuet jaroe ibaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma stajib du'aana wasyfi mardana warham amwatana. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, neupeuampon desya kamoe, neupeuampon desya ureuëng syik kamoe, neupeuampon desya gurée-gurée kamoe. Ya Allah, neupeulahé keu kamoe aneuk nyang saleh, aneuk teuleubeh dalam agama, cinta keu Allah, cinta keu Nabi, cinta keu umi, cinta keu abi, juga cinta keu mandum syedara. Ya Allah, le that nikmat Droe nyang kamoe pajoh, nikmat Droe selalu neupeutreun laksana turunnya embun di keheningan malam, sehingga menumbuhkan tanaman-tanaman walaupun di tanah yang geureusak. Ya Allah, nikmat Droe selalu neupeutreun, akan tetapi desya kamoe selalu neuangkat. Neupeuampon ubena desya, neupeujeuôh ubena bala, neupeusapat kamoe beserta para anbiya. Ya Allah, bak malam nyoe kamoe peugah dakwah, bukan karena ria, bukan pula karena takabur, akan tetapi semata-mata karena rindu akan Baginda Rasul Mustafa. Sekalipun kami tidak pernah menatap akan keindahan wajahnya yang mulia dan bahagia, akan tetapi, ya Allah, kecintaan dan kerinduan selalu terus teuka. Walaupun kami tidak hidup bersama Baginda Nabi, akan tetapi kerinduan selalu terus teuka. Selama masa kamoe udeb lam donya, neubri keukuatan dan keuseumpatan beumampu kamoe jak ziarahi akan kuburnya, dan di akhirat pun esoknya di dalam syurga bersamanya. Ya Allah, bak malam nyoe kamoe hadir meupeugah dakwah, memperingati Maulid dan mengenang akan saboh keujadian makhluk Droe, ya Allah, berupa ié laôt nyang jitreun keunoe u bumoe, sehingga ureuëng syik kamoe, syedara-syedara kamoe, ya Allah, bak saboh saát bak masa nyan, ya Rahman, ka meuhadab Droe geupeulikot donya. Ya Allah, sesuai dengan janji Droe, ureuëng nyang meuninggal dalam ié raya, itulah Nabi pahala syahid, ya Allah. Pahala syahid nyang Nabi, ya Rahman, beusempurna bak neujok, ya Rahim, dan beuneupeusapat, ya Arhamar Rahimin, beserta para mujahidin-mujahidin nyang syahid dalam prang bak masa Droe, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, pernah neucoba kamoe deungon tsunami bak saboh masa. Maka ukeue, ya Allah, bék neujok lé cobaan nyan keu kamoe, ya Rahman. Mengingat akan pelajaran nyang neubri lé Droe, ya Rahim, maka senantiasa kamoe, ya Allah, beusalalu dalam ibadah kepada Droe, ya Arhamar Rahimin. Moga, ya Allah, deungon tsunami nyang ka pernah Droe neubri, mengingat kamoe akan keujadian nyang han ék kamoe pike bak saboh masa, ya Rahman, maka neubri até kamoe, ya Allah, beutôi ngon masjid, beutôi ngon ibadat, beutôi ngon Droe, seulalu lam taat dalam takwa, nyang esoknya, ya Allah, lagée neujanjikan lé Droe, ureuëng nyang beutakwa jeuet keu asoe syeuruga, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, neupeuampon desya ureuëng syik kamoe. Andai kata gobnyan mantong udeb, neupeupanyang umu, neupeusehat badan, neupeusehat pikeran, neupeuseulamat iman. Andai kata ureuëng syik kamoe ka awai ilée neupeulikot donya, nyang bak malam nyoe ka geubeurangkat bak saboh teumpat nyang beugitu jiôh, geuteumpoh jiôh that bak tujuan. Geujak sidroe jatoh, ya Allah, watée ureuëng syik kamoe geubeurangkat hanya tujoh ôn ija kafan nyang geuba. Ija nyan keutika ujeuen rhah ngon kabeh bulu, óh mata uroe treun ngon kabeh beukah. Ya Allah, kamoe hana meutuoh bayangkan pakriban keuadaan ureuëng syik kamoe lam rahasia Droe di alam kubu. Watée geubeurangkat uroe jih kadang hana sép amai nyang geuba. Watée geubeurangkat, ya Allah, kadang na seumayang nyang teulewati kon geusengaja, ya Allah. Kadang bak sibok geumita raseuki keu kamoe. Kadang uroe jih lam masa udeb na puasa nyang teutinggal, Kon geusengaja, ya Rahman. Kadang bah éh geutheun ngon grah bak geumita raseuki keu kamoe. Ureuëng nyang sangat beujasa lam udeb kamoe nyan, ya Allah. Uroe nyoe ka meuhadab Droeneuh, ya Arhamar Rahimin. Keutika ka lheueh geupeuseuleusoe sikula, ka geupeuseuleusoe beuet, kamoe ka rayeuk, seumaken kamoe rayeuk, seumaken kamoe teuga, gobnyan seumaken leumoh, seumaken kamoe dewasa, gobnyan pun ka seumaken tuha. Keutika kamoe ka beurhasil lagée nyoe uroe nyoe, ya Allah, kamoe gobnyan ka tiada. Ingin rasa hati berbalas budi dan berbakti kepada orang tua kami, ya Rahman. Namun beliau sudah tiada, ya Allah. Uroe nyoe berada pada saboh alam yang sangat mengerikan, pada saboh alam yang sangat menakutkan, pada saboh alam yang sangat mengkhawatirkan. Ya Allah, neupeuseulamat ureuëng syik kamoe, ya Allah. Karena ureuëng lam kubu laksana ureuëng rhot lam laôt raya. Ureuëng rhot lam laôt raya jaroe u ateueh meumat-mat, meukawot-kawot seraya mengatakan, "Tulông, tulông, bantu, bantu. Tulông aneuk meutuwah, bantu cucoe meutuwah. Lôn ka rhot lam laôt raya aneuk. Hana soe bantu dan hana soe tulông aneuk meutuwah meunyoe kon gata." Aneuk, roh masa udeb lôn, roh jih lôn mita raseuki lôn bi keu gata. Óh lôn ka tiada aneuk meutuwah, gata nyang mita raseuki takirém keu lôn. Takirém aneuk saboh sak seumén tawakaf keu meuseujid tanét pahala keu lôn. Takirém aneuk meutuwah nilai-nilai seudeukah dan nilai wakaf keu lôn aneuk. Uroe jih lôn mita raseuki, uroe nyoe gata mita raseuki, tabantu keu lôn aneuk. Lôn berada pada saboh alam yang sangat mengkhawatirkan, saboh alam yang sangat menakutkan. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe. Kamoe hana meutuoh bayangkan pakriban gobnyan di alam kubu. Neubri rasa cinta dan kasih sayang lam dada kamoe. Di setiap doa-doa selalu kami hidangkan kepada orang tua kami, ya Rahman. Di setiap harta yang kamoe cari beuna nilai sedekah dan wakaf kepada orang tua kami, ya Rahim. Neucampakkan rasa cinta dan kasih sayang lam dada kamoe, sehingga kami mengingat dan mengenang akan perjuangan dan pengorbanan orang tua kami, ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe, ya Allah. Kamoe hana meutuoh bayangkan pakriban keuadaan gobnyan di alam kubu. Malam-malam lagée nyoe, kadangkala teungoh neuseksa, neucabot siksa. Ya Arhamar Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jeuem poh 12 kureueng 15 minét, 9.30 meunoe lôn ék, 2 jeuem leubeh ka lôn tuan bicara. Kata demi kata, kalimat demi kalimat nyang teubiet bak lisan lôn tuan, moga bermanfaat bagi pribadi lôn tuan sendiri, kiranya beujeuet ubat peunawa keu geutanyoe dumna. Mi meutuwah, ayah yang berbahagia.